Moi drodzy, Kamilu, witam cię. Witam, siemaneczko. Wracamy ratować jeden z licznych światów. No i to tyle w kwestii wstępu i... Dokładnie tutaj Nessus chyba, jeżeli dobrze się orientuję. Może być i Nessus. W ogóle my to robili, czy bardzo podobne? Znaczy, tu teraz musimy, żeby pójść dalej z fabułą, musimy wbić 11 poziom. Aha, no ja Więc faktycznie, dobra. musimy trochę tutaj na tych wydarzeniach pofarmić, Dobra. expa. Ja mam taki superancki karabin, co ma podpalający efekt. Dzisiaj w Multika w ogóle grałem trochę. Mi się jakoś tak... Znaczy, lepiej mi się na padzie grało, powiem szczerze, albo przynajmniej mam wrażenie, że lepiej mi szło niż na myszce, bez kitu. Może po prostu innym na myszce idzie mniej źle. Robione przyszedł mi Just Dance 2018 na Switcha, o kurde. Na Switcha? W ogóle w Polsce ktoś ma tą konsolę, to jest... No jak, już znam trzecią osobę. Ma ten, Pepe. Dobra, kolejnego szukać tego miejsca, do którego trzeba stać. Tam stoją. Idę do nich. Cześć Kodzikoła, witam serdecznie. O kurde, przyszedł tym starczą. Masz chwilę jakby co ty. O Jezu, coś mi bije od tyłu. A znowu stałem w tym kurde miksie. What the fuck, co mnie bije? Czasami stoisz na tej takiej ziemi, gdzie wybuchł ostatnio ten typek. A, Raszuje. I on zostawia takie nie pole. mylić z typkiem. Nie. Czy grywa czasem z wami w Rojo w sumie? Bo widzę, że masz go w znajomych, ale jakoś mało materiału z nim uroka. Szkoda, był świetny lot. Jakoś nam nie po drodze zazwyczaj. Rojo nagrywa w innych totalnie godzinach niż ja na przykład, czy rok. Siema Sylwek. Nintendo Switch na przykład teraz... No dobra, nie będziemy gadać. Nie teraz. Za dużo akcji. Za dużo. Okej. Nie wiem, czy jeszcze jakiś będzie, czy nie. Zaraz zobaczymy, jak to przejmiemy, to zobaczymy, czy włączyć się wydarzenie heroiczne. Powinniśmy dostać więcej expa wtedy. Dobrze. Ej, a jak się gra w Multika, to ten exp jest wspólny do trybów obu? Znaczy ty masz osobny exp i ja mam osobny exp, tak mi się wydaje. Ale w sensie, Tak, czy no. jak grasz w multi, to ulepszenia jakieś do kampanii też? Oprócz tego, co zdobędziesz jakieś na przykład ja. oprócz tego, co zdobędziesz w postaci itemów, no to chyba nie. No i expa dostajesz takiego trochę, nie? Staje. Z tego, co się orientuję, więc nic wielkiego. Jakoś tak znacznie. O kurde, chciałem gościa podnieść, się zrespił. Na pewno dostajesz itemy. Nie wiem jak z expem dokładnie, jak zwłaszcza później nie dostajesz już później expa jako takiego, tylko dostajesz bardziej te lepsze rzeczy, które mają więcej poziom mocy, bo później cię poziom mocy będzie interesował, nie? Aha. Żeby mieć jak najwyższy. Chociaż pasek też się zapełnia z expem, ale już jakby maksymalny poziom, jako level, jako cyfra, to jest 20. No. Później ewentualnie możesz zdobywać jeszcze poziomy tylko do tego, by ewentualnie ulepszyć sobie subklasę. Aha. Tam masz, w tej subklasie masz takie perki, No. które sobie wybierasz z drzewka. No i tam możesz właśnie wykupywać za te funkciki. No ale jak już wykupisz wszystkie, to nie wiem, czy to cokolwiek daje. A, wiem, dobra, daje engramy. Okej, za załadowanie kolejnego paska chyba z expem dostajesz engram, który możesz później zdekryptować. Zazwyczaj to są jakieś fajne, tam trochę lepsze rzeczy, nie? Okej. To dosyć dużo jest takich. Ale jak będziesz pograć, to zrozumiesz wszystko, bo tak jak człowiek mówi, to strasznie dziwne, nie? No, Engramy to tak. są te takie kulki, po prostu itemy, które wypadają, ale które nie są odszyfrowane jakby. Aha. Okej. Musisz dopiero tam na farmie odszyfrować. No i mamy 11. Jako nieorganiczne organizmy sieciowe, Weksowie nie wykształcili odruchu czkania. Tak, dzięki. Okej, tu jest jeszcze jakiś zielony dla mnie. Wy nieorganiczne organizmy sieciowe. Ciekawe, czy to zapisało mi ustawienia dźwięku. Kurde. Ci powiem, że Blizzard zapamiętuje na koncie ustawienia. Wziąłeś skrzynkę? Nie, gdzie ona jest? Tu chodź. No my. Dobra. Widzi? Nie widzi. No. Dobra. Dobra, Legionie. kolejne wydarzenie heroiczne, znaczy wydarzenie będzie dosyć daleko. To jest za 4 minuty. Odpalmy sobie zadanie to. Dobrze. Niedaleko. To jest niedaleko takie zadanko. Powiedzmy solowe bardziej, nie takie w postaci wydarzenia, które przed chwilą robiliśmy. Muszę trochę kamerę przesunąć.
Który masz poziom, tak by the way? Już ci mówię, chwila, moment. Czekaj, pod F1. To mi brakuje mam jakąś 1/5 do... 93. Nie mocy. A, Zwykły. no 11. 11 już masz? No, mówiłem, że wbiłem. O! A, no to czekaj, to ja potrzebuję jeszcze jakąś 1/5 kreski. Powinno być za ten... W okolicy znajduje się upadły z włączonym maskowaniem. Upadły. Zneutralizuj. Bo ty grałeś to multi, to ci widzisz, że No. dało chyba trochę tego. Idę. To jest już musimy zebrać. Zbierz meldunki zwiadowcy. No dobra. Jak trza. Jezus Maria. Kurde, to na C to male jest trochę strasznie. A mi się właśnie Fes podoba, bo on tak trochę doskakuje do nich. Znaczy tak, to mele jest spoko, ale po prostu na C. Aha. Wiesz? A nie idzie przebindować? No idzie pewnie, ale nie wiem pod co. Mógłbym pod E chyba. Żeby bana za No. to nie dawali czasem. O, czekaj, pod E sobie wezmę, bo to jest bardzo blisko. Albo F. Nie, F jest... Kuźwa, odpaliłem ulta. A no ja bez pod F. Kurde, mi się podobają te ognie wszystkie takie fioletowe, twitchowe ognie. I te iskry. Nie wiem, czy te efekty też tak fajnie na konsoli Fajerki. wyglądały? Tak, Takie tak. były Powiem ci bogate? szczerze, że gra jakoś wielce... Przynajmniej w przypadku moim, jeżeli chodzi o mojego kompa i... no to nie wygląda to jakoś bardzo inaczej. Mhm. Czekaj, przebinduję sobie to tylko to mele. Ustawienia. Klawiszy. Walka wręcz pod C, nie. Chcę pod E. Walka wręcz usunięto następująca interakcja. A, bo na E jest interakcja, jest ten głupek. Ajajajajajaj. No i to jest właśnie, to jest problem z klawiaturą dla mnie, że... W ogóle mam nadzieję, że we Wolfensteinie to nie będzie dubbingu. A ty widziałeś w ogóle, że ten... Streamowali że... dziś, Tak, Prasówki. już dzisiaj... które ponoć streamowali bardzo źle prasówki. działają. Tak, właśnie widziałem u Roka, jak odpalił. Rok powiedział, że on to nawet nie będzie grał. Tak mu tearing taki był na ekranie, że to jest masakra, nie? To też widziałem. Dziwne w ogóle, że takie coś. Zawala. Ale jak oni te prasówki dostawali, jak tam w to grali tacy ludzie, co tam po 20 widzów mieli na streamie nawet. Może wyeliminujemy ich. Ja wiem. Może to są osoby, wiesz, które piszą zazwyczaj na co dzień, a odpaliły Aha, streama, a nie? może, do jakichś pism, nie? I tak dalej. No. Może być... To tak jakbyśmy na przykład my teraz napisali jakąś recenzję i nikt by tego nie przeczytał. Znaczy nasze to może by ktoś przeczytał. 100 lat za murzynami, nie? Pisane recenzje. A, nie, kurwa. Znaczy wiesz co, Żartowałem! ale wiem o co ci chodzi, ale ja na przykład teraz jak mam więcej, że tak powiem, możliwości grania w gry niż kiedyś, to ja wolę jak jakaś... Na przykład grałem w to Evil Within i na przykład ciekawiło mnie co o tym, jakie są oceny w prasie i przeczytałem parę recenzji pisanych. Tak? I wolę to niż oglądać recenzje na przykład jak są na IGN-ie, czy tam na innych takie wideo Powiem, recenzje. Ja w ogóle recenzji praktycznie nie czytam, ale jeżeli chodzi o ocenę gry jako tako, to zazwyczaj odpalam sobie jakiś filmik na YouTubie i patrzę jak gra wygląda i zazwyczaj to mi wystarczy. Ej, tyś przeszedł przez taki teleport? Dochodzi Tak. zza wielkiej bariery, Dobra. zasilanej technologią Vexu. Niezłą zabaweczkę sobie zwędzili. Klocuch na przykład. Siema Iqualozo. Ktoś do mnie wali dosyć mocno. Tam jest szturmowy wandal. Już go porobiłem. Turmowy serwitor tu jest jeszcze. A tu jest ich generalnie dużo. Co to za wiadomość mryga w prawym dolnym rogu? No nie wiem, coś do odczytania. Jak mija dzionek? No elegancko, elegancko. Tylko mi się Ładunek spać. elektryczny. Kurde, ten miecz jest naprawdę niezły. Ja, no jakby jeszcze nie to, że trzeba było podejść, nie? Tak, tylko że nim jakby jest
ograniczona ilość maknięć, nie? No, wiadomo, to było za łatwe. To jest silny fest. Dobra, ale można podejść do tego serwita. Okej. Servituta, prostytuta. On się podpina do tego. Oni Ciągnie dają z tarczę. tego energy. Oni dają tarczę tym innym. No. Też te serwitory czasami dają tarczę innym. No słuchajcie, z tego co Kamil gadał, to info o tych banach i tak dalej, to wszystko był fake. Nie wiem jakim cudem to się tak rozeszło szeroko. Znaczy, po pierwsze to jest dziwne, no bo mówię, gra wyszła wcześniej na inną platformę, która normalnie nie miała żadnego problemu z tym, że Wiesz ludzie co, używali ABS-a. Byłoby to dziwne, ale historia zna różne przypadki. A w przypadku, wiesz, Bungie, nie wiem, czy Bungie zrobiło coś na PC-ta wcześniej? Zobaczmy, kto próbuje zabić... Czy to jest pierwszy w ogóle raz? Zabijmy jego. Coś chyba mieli, ale... nie mogę sobie wspomnieć. Może ktoś znajdzie. Ło! No uważaj, Elixul. Dobra. Uciulej. No do porobienia. Nice. No i już. No i kolejny poziom, 11, dobra. Nawet z niego nic nie wypadło, ale lipa. No, Ta załoga upadłych... Czasami z jakichś takich, wiesz, liptonowatych typów wypadnie coś, a jakiegoś grubego koksa nie. Jestem wdzięczna, przyjacielski duszku. I tobie, przyjacielski duszku. Dobrze sobie radzicie z problemami, które spowodowała jednostka Kate. Zupełnie jakby was do tego stworzono. A to prawda, że w pudełku nie ma płyty, tylko kartka z kodem? No, Prawdopodobnie tak. ale to wiesz jak, nic nowego. To już To od jest lat. właśnie praktyka już stosowana od wielu lat. Pierwszy raz się z tym spotkałem, jak kupiłem sobie, była taka gra, można powiedzieć, że nawet minigierka. Hitman, Sniper, No wiem. coś takiego, że się snajpiło tak naprawdę. Stało się w jednym Kurde. miejscu i trzeba było odpowiednio zdjąć z dachu. Taka mała gierka. I w środku była po prostu taki kartonik, nie? Taka kartka wycięta na kształt płyty, nie? Mhm. Na której był nadrukowany kod i tyle. Czekaj, nie wiem co mi się z grą stało, że mi nagle zdupszyło do... Ja pierdzielę. Strasznie mi FPS-y spadły, tak do 37 w tym miejscu. Mnie na szczęście nie, ale proszę, ja posłucham, czy laptop się nie pali. Nie wiem czemu. A nic się Ej, tutaj w ogóle... laptop się mniej pali niż na PUBG-u. A tutaj się w ogóle nic nie dzieje, lol dziwne. Potrzebuję jakiegoś darmowego i w miarę dobrego programu do montażu. O Jezu, to jeżeli chodzi o darmowe, Ej kurde, co to się tak zaczęło? będzie kiepsko. Czekajcie, zminimalizuję. Powiedz jak ogarniesz, bo tak to nie chcę, żebym ci teraz odpalał Dobra. misję. Kurde, ej, co się zrobiło? Czekajcie, a jakbym rozdział, jakbym zrobił te... Klatki gubi. Nie gubi klatek, tylko jest mało klatek. Zamiast 60 to jest jakieś 55, 38. Nie szuka pan współpracy z Morele. Nie, ja na razie nie szukam żadnej współpracy, ja mam dużo współprac. Znaczy mam nie dużo współpracy, ale zajmujące współpracę. Nie lokacja kiepsko zoptymalizowana, tylko... Coś jest, kurde... Zaraz, a jakbym dał okno... tak może... Ludzie ci, kurde, przychodzą, współpracę oferują, a ty mówisz, że nie chcę. Powiedziałbyś, kurde, dyplomatycznie, że proszę się zgłosić na maila, prawda, wszystko. Ale ja nie mam czasu, to Idealnie. co mam... To mogą do mnie przesłać, ja ci przekażę, albo sam odpowiem. Okej. Czekaj, jedna rzecz spróbuję zrobić. Dodaj przechwytywanie okna. Na IO jest 120 rekomendowana moc. 114 da radę. Nie masz podkładki chłodzącej pod laptopa? Proszę cię, podkładka chłodząca pod laptopa to jest chyba ze wszystkich możliwych chłodzących jakichś gadżetów do komputerów czy laptopów, to podkładka chłodząca do laptopa mam wrażenie, że to jest chyba najmniej dająca rzecz. Chyba ona nie działa. Czekaj. Moje uszanowanko. A dzień dobry, witam serdecznie. No dobry.
Okno pełnoekranowe, pełny ekran. Jakie jeszcze zrobili giery? Bungie? Bungie? To się właśnie Ej, mówi, to Bungie są czy takie- Bungie? Kurde, bo nie wiem, ludzie różnie mówią. To się odpaliło w tle. Nie. Ja pierdzielę, Kamil. Co? Ja mam PUBG'a w tle odpalonego. Ja nie wierzę. Jak to miało działać? Ej, to w ogóle to jest powalone, że to działało tak dobrze i tak. Ja Prawda, Mikołaj? pierdzielę. A przecież PUBG jest fest wymagający. No. I teraz- to żre proca No i i PUBG żre proca. kurde, hopie, teraz jest ideolo. Bailando. No i dobra, kurde, ale blamasz. To się Ja można krześle pierdzielę. położyć. Nie, ja laptopa mam położonego pod biurkiem. Na takiej szafetce specjalnie zrobionej. Jak tyś tam do góry trafił? Nieważne, bo ja już odpalam A, misję dobra. na innej planecie. Ej, ale że to w ogóle, że tam się tak strzelali i wszystko, a tam PUBG odpalony w tle. Że to w ogóle uciągło, to jestem, powiem szczerze, pozytywnie pod wrażeniem. Ale ciekawe, że na przykład nie ogarnęło teraz tej lokacji, gdzie w ogóle nic się nie działo. A i no. teraz oczywiście przy okazji powiem, że to wszystko dzięki niesamowitej technologii Nvidia GeForce. No i Dokładnie. proszę, kurde, wszystko było zaplanowane. Chciałem po prostu moc tutaj sprzętu od Nvidii wam pokazać. I wyszło mi to bardzo dobrze. Io, całe to miejsce przepełnione jest Skoro energią, wolisz, że która została po niedokończonej laptop pracy się palił. wędrowca. Nie no, takie... Nic Takie dziwnego, kappa, że strażnicy laptop uznają się to pali, miejsce no. za święte. Teraz, gdy Kate wrócił do gry, musimy znaleźć też Ikorę. Upewnić się, że Straż Przednia się zjednoczy i zniszczyć Wszechmocnego. Wstaje i komp nie działa. Nie denerwuj mnie, Frekton, bo już z tym laptopem miałem problem taki, że mi zmieniło system plików na partycji systemowej, na dysku SSD na M2. Musiałem, kurde, naprawiać to. Bo się komp nie chciał włączyć, nie wczytywało Windowsa nawet. Ze wszystkich miejsc, które kiedykolwiek odwiedziłam, do tego powracam najczęściej. Ostatnie miejsce, które poczuło dotyk wędrowca. Przybyłam po odpowiedzi, ale wciąż żadnej nie dostałam. Mogli zrobić takie sceny, że my oba stoimy, a nie, że jest jeden. Zawala tworzy ruch oporu. Zawala. Na co mu ruch oporu, jeśli tylko tobie uda się przeżyć bitwę? Ten cały Gaul wie chyba, że wędrowiec pobłogosławił to miejsce. Wysłał swój legion, aby znaleźli coś, czego nigdy przenigdy nie zrozumieją. Będą więc bez końca bezcześcić wszystko, co dla nas święte. Ocal to miejsce, strażniku. Nie możesz zaprzepaścić drugiej szansy. Ale ma, kurde, takie usta całuśne, nie? Ale, znaczy, takie wary obciągary raczej bym powiedział. No. Nie chciałem tego mówić. Ale ma dubbing nawet spasowany do ruchu war. Tak nawet nie Ma najgorzej. takie duże, więc jest duża tolerancja. No. Znowu ludsy siadły? No teraz ludsy się wyświetlają na czacie, ale nie wyświetlają mi się na tym, na ekranie. Cały czas coś nowego. Dokładnie. Czy można Ładna mówić planetka? na Nvidia wary obciąga? Ej, ładnie, kurde, fes. O. Eleganckość. Statki Czerwonego Legionu przylatują i odlatują bezustannie, odkąd tu jestem. Musimy dowiedzieć się, co robią. Przecież wary Zostańcie obciągary to nie jest ich żaden wulgaryzm. Spójrz na niebo. Co to, Ikora? Ale wielki statek. Energia. No, z nim będziemy... Energia wędrowca. Do niego będziemy musieli wchodzić chyba z tym Co oni spędem. zrobili? Nie spoiluj. To moja wina. Sorry. Mogłem temu zapobiec. Ja sobie zobaczę bronię inną, Nie czy miałeś może szans. mam jakieś lepsze Nie i bez twojego pancerze. światła. No teraz jest wymagany, znaczy rekomendowany poziom 120. Mam fajne ręce 115. Eleganckościowe. Ale I kurde, mam też lepszy pancerz 117. odradzania. I nóżki mam... Wędrowiec Nie, pozostawił nóżki mi mam jedno najlepsze. życie. I A boję się brońki? je stracić. Ej, Pistolet czaisz tak, masz. kurde, umierać i odradzać się cały czas? Gaul ma broń, To było która spoko, może czy nie? wysadzić słońce.
Co? Chyba nie do Dlaczego końca. miałby zniszczyć to, co tak bardzo chce podbić? A Dostań czekaj, się do bazy. celownik, Muszą tam być jakieś odpowiedzi. holo, pociski rykoszetujące, magazynek taktyczny. Tu sobie mogę powybierać eleganckie dodatki. Dobra. Widać różnicę w podejściu do kobiet. Wygląda na to, że Legion... No tak, akurat. O, tam. Dowiedz się, co przewożą. Kurde. Musimy zdobyć jak najwięcej informacji. Karabinek, kurde, myk, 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 myk. Ej, czekaj, ja sobie rozmontuję te bronie, co nie używam na szybkości, bo ich mam tak dużo, że już nie będę miał placu. A tego nie używam w ogóle na przykład. Tego Myk, też myk, myk, nie. i z karabinku. Wszystkie białe porozmontowywuję. Rok mówi, że się denerwuje na tą grę, bo mopki mu biegają w koło tego. w koło kartonu i nie może ich dogonić. Bo jakiś strzelić. jest starszym człowiekiem. Wydobywająca się z wyłomu. To Cześć, się jak Kagar, denerwuje. witam serdecznie. Czysta energia wędrowca. Ja, ale dostałem książkę od Roka, fajnie, to muszę Tak? się Ja chwaliłem nie na dostałem Facebooku. jeszcze. No, no i hop jest od Roka broda i okulary, nie? Są. I dioda nawet na czoło. Ale co to ma znaczyć, kurde, ja nie mam. Wszyscy zniknęli. Widocznie im było bardziej, Szukaj kurde, dalej. po drodze Kamil do Kombinat Bytomia, nie inwestuje tyle w bazę, tylko po to, żeby Sorry. ją tak po prostu porzucić. Ale fajny pistolet maszynowy. Dobra, leca. Zbliżamy się do ogromnej wiertnicy. Beta Twitcha o kant dupy rozbić. No mi się też nie Oczywiście, podoba że beta nie, tak. Twitcha. Wydobywają energię wędrowca? Jak wyczyszczę sesji Nie, cleanerem, nie to jest potem świetne. muszę ją Nie daj włączać, nikomu wyłączać na nowo, bo błogosławieństwa ani mi, w ogóle ani jest taki Gaulowi. kolor, że połowy ników nie widać na tym A tle. może jednak? Ja tak trochę nie w fabule. Ważna, czy dam radę? Jest ważna, czy dam radę? Chodzi ci o... Destiny? Nie, jakoś tu wielce nie trzeba znać fabuły. Ja na Mogę ci przykład- streścić. Nie. Przylecieli źli, zabrali taką planetę, która dawała światło i ogólnie była takim obiektem kultu. No i... Ale nie, da chodzi, się nie chodzi o odzyskać. ten zespół kult jakby co. Nie. Posterunek Haron. Teraz musimy ich wybić, odzyskać tą planetę kultu, tak dalej. Kurde, ogóle Kamil, to ty jest tak dziwne. daleko poszedłeś. W ogóle to jest dziwne, jak można Co widzisz? planetę czcić, nie? Jakby nie Werwy patrzeć. międzywymiarowe. Ten wędrowiec. Jakaś magia. Nie wiem. Pochwyceni. Tyś wlazł do tego... Ja, Dobra. do tego. Idź za strzałką, tam masz takie białe kwadraciki zazwyczaj. No. Fakt. Przyjechali ze wsi, zajęli elektrownię, a teraz walczymy o przywrócenie zasilania. No, to też jest taka lekka alegoria, metafora. Aregolia. Co to za dźwięki dziwne tu są jakieś? Ła! Kołaj. Już idę, już prawie jestem. No sam nidyrydy. No dobra, dam, ale... Już jestem. A, i wparzam, i ciul O, granatem. czuję twój ogień na plecach. Oje, co to jest? Czarne dziury. To jakieś diabły. Mi się czarnoziemy. Dioski. One się jakby rozłączają, w sensie klonują. Cześć Monika, witam serdecznie. Spączkowanie. Co to było? Pochwyceni. Co to było? Bezrozumna armia skradzionych dusz. Zawsze będą ściągać do energii wędrowca. Nie Oj. należą już A do co to? upadłych ani kombinatu. Zostali przemienieni przez mroczne moce Boga Roju. Przemienieni. Przez Roja. Moment. Czy plan Gaula nie polega na zrobieniu tego samego, tylko za pomocą światła? O to chodzi. Piu, piu, Ona piu, nie piu, wie, piu. o co chodzi. Piu, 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 piu. Planeta Curvix. O. Wal w Czarnoksiężnik. głowę. Czarnoksiężnik z Angmaru. I się na czarnoksiężniczył. Po prostu jesteśmy za dobrzy. Na to wychodzi. Gaul wydobywa energię
wielkie wędrowce, O. by zmienić siebie i Czerwony Legion. Liczy na to, że w ten sposób zyskają władzę nad światem. Właśnie, jedna planeta tak blisko drugiej. Jeśli mu się powiedzie, Nie może stanie się być, co jest? nieśmiertelny. Nie powstrzymamy. Musimy Oje. poinformować Zawalę. Spotkajmy się na O, zewnątrz. o, wskoczyłem na górę. Ale jaja. Widziałeś? Nie widziałeś. Oni strzelają ze swoich tarcz. O Jezu, ty daszują jakoś. Ej no. Faktiken. No i porobione. Myk z karabinku. Czy da radę grać tu w 3 osoby? Tak, maksymalnie w 3 osoby. Takie właśnie misje fabularne, jak my teraz gramy. Do 6 osób, ale dopiero to w late game, jak odblokujecie... Kurde, no właśnie, jak to... Co ja mam w tytule? Masz w tytule? Czekaj chwilę. Ja pierdzielę. To ktoś ci zmienił coś? Jeszcze nie umie nawet bez błędu napisać. A co? A, nieważne. Co masz w tytule? No, Śląska Gotka Edition. Nie dość, że Śląksa, to jeszcze przez O. U. Ja Kto pierdzielę. to zrobił? Co za gorol? Ashermir? Kto Co to za zrobił? gorol? No na pewno nie Janek i nie ten. I nie Bąkol. A gdzie ty tam widzisz 3? A, z trzeciej osoby. Okej. Powstrzymaj pochwycony. Z trzeciej osoby macie tylko ulty. Powstrzymaj pochwy. Cony. Teraz się nikt nie przyzna, kto to napisał. Ja nie szukam winnych, ja jestem oburzony indolencją i nieudacznictwem. Wygląda na to, że pochwycenie tworzą jakiś port. Niby fajna gierka to Destiny, tylko szkoda, że PvP na PC tak skopali. A czemu skopali? Co tam jest niby złego? Co to jest? Za kula. Fula daje fula. Nie, ona ma niewrażliwość. W tym momencie. Bardzo LOL, nie mam ammo. I dobrze. O Boże, naprawdę z pistolecika? Serio? Dobra, muszę zejść na dół poszukać amunicji. Idź. W Destiny są pojazdy? Są. No przecież co, jak ja mam z tego strzelić głowę? Halo, co mnie zjadło? Czekaj, odrodzić cię? No, być. Wow. No mogliby wyłączyć możliwość całkowicie grania w padzie, nie? W tym momencie. O Jezu. Kurde, amunicja, plox. No. Kurde, nie mam akurat wojdowej broni, żeby zniszczyć mu... No what the hell? A, bo one strzelają z opóźnieniem takimi naładowanymi tymi... Okej, dobra, sorry. No chyba sobie kpisz. Ej, to leci cały czas, no lol. O ja, co ale? No te takie właśnie kulki od niego. No. Taka kurde mara tego. Okej. Cześć pan zagadka. Dalej niewrażliwe. Tam pojazdy, ale tylko w określonych momentach w tym. No i gotowe. Chyba Obule. zamknęliśmy portal. W takim razie czemu wciąż wykrywam anormalne cząstki neutrino? Moment. Musimy się przyjrzeć. Just a moment. O, Stanowczo wlazłem nie w to. zamknęli. Ło, stary!
Coś ty zrobił. Przepraszam. Zróbcie coś, głupcy. Oje! Trochę lipopo. Okej. Got it. O, I raus. wirusek. Wow, wow, wow. Po głowie gościa. Gości cię obleźli. Rzeczywiście. Zaraz nie będzie ammo. Out of ammo. Ale wait. Ja dam wypić. Ja też. Ło, no spadaj na dół! No i skończyło się moje makowanie, stary. Moje też. I zaraz padnę. A, padłem. No co ty, Mikołaj? No co ja, Mikołaj? Dawaj, nie gadaj. O. Skrzynka. O. Czekaj, podejdę do niego. Ja go zajdę. Pa. Oko. Dobra, tobą. Mikołaj. To był głupi pomysł. Goś tupnął. Ale myślę, że go porobisz. Bo już miał mało życia. Nie zgin, proszę. No, nie wiem. Chowaj się, żeby się zregenerować trochę za schodami. No nie! Mikołaj, Ja pierdzielę. dlaczego się nie... Kamil, brakło mu tak mało, W takim razie to Mikołaj... się w pałąku nie mieści. neutrino. Moment. Musimy się przyjrzeć. Ach, Stanowczo go nie Nie zamknięcie. wierzę tym, że teraz nie mamy naładowanego ulta, więc będzie trochę trudniej. ja mam. Tak? No. Okej. O nie, no... Naprawdę? One tak mocno biją? Zobacz. Okej, siema ziomuś. Ło! Mikołaju! O ścianę mnie walło. Dobra, spoko. Nie śpiesz się. Czekaj! Kurde. Masz heala? No, oni walą. A, z tyłu jeden! No! Czemu ja? Uważaj, bo oni mają blasty dużo na ty... Ja ten gość ma duże pierdaczę. blasty. Double blasta. Dobra, połowa HP out. Że jestem out of ammo. Wow! Kamil, przyszli źli panowie tu. Okej. A, trochę ammo jest z powrotem. Jak masz ulta, to czemu w niego nie wierzysz? Bo się boję zaś dednąć. Jeszcze trzeba mu zbić trochę. Dobra. Bijaj. Ej, nie mogę aktywować. A nie, masz żółty pasek zapełniony nad granatami i tak dalej? Na dole dolnym rogu? Nad amunicją? Nie ma. Stary jest, nie? No, ale już go No, zabiliśmy. to jest... Musisz mieć żółty, żeby mieć... Nie, bo aktywny myślałem, że ulta. jak jest podświetlone tak na fioletowo, to już można. Portal zamknięty. Udało się. To nie. Ikora. Wiem, że to dla ciebie ważne miejsce. Jest tam coś po nim? ale No mnie nie wypadło, to dropy są różne. Aha, no mnie też nie. Mogę umrzeć tylko raz i chętnie zrobię to, by powstrzymać Gaula. Ruszajmy. O, jakąś bazookę? Nie, co to granatnik jakiś odblokowałem. Ikoro Rey,
Musimy porozmawiać. I Kororej. Mam też kilka ostrych słów dla tego wścibskiego strażnika. Koniec misji. O kurde. Sorry, we are unable to connect to chat. Na Uwaga, Twitchu? próby czatu, tak. A Proszę mój czat napisać coś na Nvidiowy? czacie. Halo, halo, na moim też proszę, bo nie wiem, czy u mnie śpią, czy nie działa. Ej, też mi wywaliło. No, O nie. stream leci, ale O nie widzę czatu. O, teraz działa chyba. Śpią. Nie, było unable to connect to the chat. Faktycznie. No ja mam tak. Ale już Reconnecting in 2 sekundy. Okej, już jest. Dobrze. Dziękuję. Śpią? Czy nie śpią? Dajcie znać, czy śpicie. Jak ktoś śpi, to pisze 1, a jak ktoś nie śpi, to pisze 2. piszą. Wiecie, to jest taka gra, jak to wiem, sleepy chilloutowa. A, to tak, to jak najbardziej. Bo niby dużo akcji, ale takiej akcji, że jest cały czas tyle, że jest już sleepy chilloutowa. Szkło fazowe. Wezmę, no. Do tego gościa chodź, bo masz do wyboru brońki. Dobra. Możliwości na próbę. Idę. Kora twierdzi, że naczelnik jakiś tam mniejsza o to Bardzo planuje zaatakować fajne. tego całego wszechmocnego. Plan, który nie opiera się na logicznych przesłankach. Także mamy tu pozostałości starej międzyplanetarnej sieci 455 i obronnej. za... Możemy ocenić za jej pomocą możliwości Zawali. wszechmocnego. To powinno pokazać temu Zawali, jak bardzo zły Zawali. jest jego plan. To będzie sama przyjemność. 2, 2, 2, czyli 3 osoby nie śpią. Czasem nie możemy Okej. przegapić okazji do dokonania wartościowych odkryć. A, poziom 12 wymagany. Mianujecie Do tych. moim pomocnikiem. Do następnego? Nie. Cała ta gadka Nie, to żeby strata tutaj czasu. te. No, żeby pancerz pożogi na przykład sobie wziąć. Taki fany. Jestem Czekaj, co gotowy ja tu przesłać za moje broń dane. sobie Jeśli kupiłem? uważasz, że pomoże nam to opuścić ten umierający Karabin system pulsacyjny, planetarny. taki w kosmos wywalony. Poka karabina. Uuu! I z karabinku, pa! Elegancki. Zaczęło między Nie, nami nie. iskrzyć. Padło zaczęło między nami iskrzyć? Jeszcze dodatki zobaczę, jakie mam do tego. Aha, mam tu wszystko to. Dobrze, dobrze, dobrze. Gdzie wszyscy? Dobrze, dobrze. Teraz mam Good, broń z good. takim samym efektem. To coś sobie zmienię tą pompę Nie możesz poczuć nanobotów, które na... twój umysł Wyrzutnia rakiet, układa o. ci figle. To na bydlaków będzie. Bolszewików. O. Masz jedna rakieta. Okej. Ukończ misję Furia na Io. O, niewrażliwy. Tak, oni jak się zasłonią tarczą, to Jaki oni to są ma niewrażliwi. odrzut wielki, ja pierdykam. No, ten gość jak naładuje tarczę, nie? Siema Jasiu. Dzień dobry. A, jakby co, tutaj na mapach możesz zbierać tak zwane szkło fazowe. Wiem, zebrałem jedne. Igła albo iglice ze szkła fazowego i u tego gościa, u którego przed chwilą zebrałeś nagrodę, możesz mu to oddawać. Będziesz miał kolejne właśnie jakieś tam engramy, które będziesz mógł później fajne jakieś dostać. Twitch mi ześwirował, nie odtwarza mi innych streamów. Tak pisze? Merakles tak pisze. Coś tam się dzieje niedobrego. To jest znak. Tak, to jest znak, że z Twitchem się coś dzieje. Ni mniej, ni więcej. Nadchodzi akopalipsa. Go! Mi już odtwarza. No widzicie, Twitch ostatnio wprowadzili bitsy zapłycene i kurde, wszystko się dupczy. Jak były suby zapłycene, to było wszystko ok, nie? Mogli przy tym zostać. No. Po co wam inne streamy? No. To jest też pytanie do mnie. Ważnego, dziękuję. Przepraszam, że tak jem, ale wiecie jak. W robocie cały czas człowiek tu nie ma kiedy zjeść. No ja, no chodź.
Ja ci też się dzisiaj żaliłem, że składałem regał i się przeciąłem kartonem. Nie. Kuźwa, przeciąłem się kartonem. A umarłeś czy przeżyłeś? Nie, przeżyłem, ale teraz akurat na palcu wskazującym, na którym strzelam i rolką klikam, nie? I I cię to boli. denerwuje. No boli, no. No, to amputacja będzie chyba. Najgorzej to jak się przetniesz między palcami. O, Jezus! Sorry. A jakbyś się tak ulokas tak przeciął. Ojej. Co? Jak wiemy, Zawala chce zaatakować Wszechmocnego. Pomysł godny durnego tytana. Pewnie I pomyślał, tak że hopie, jest- i tak Ojej, po on ma czubku. broń mogącą niszczyć słońca, podlaży, jadę z nią dynki. To nie durnota, Asherze. O To jest. desperacja. O. Arogancja. Zawala Cześć, Red zapomniał, Time. że może zginąć. Zawala. Udaj się w kierunku centrum kompleksu pozyskującego energię, strażniku. Strażniku. Strategosa. Pozostałości pomiędzyplanetarnej sieci obrony, żeby przeskanować Wszechmocnego. O Jezus, nie mogę. Po co my o tym gadali? Zaboli cię? Chyba Ja. jesteśmy blisko, ale Bóle to samo można fantomowe, powiedzieć myślę, to o mnie boli. i Weksach. Nie zwracaj na nich uwagi. Rozprawimy się jeszcze z nimi. Nie wiem czy słyszałeś, ale masz nie zwracać na nich uwagi. Nie się leją. Nie słyszałem. Znaczy słyszałem, ale nie mogłem się powstrzymać. Ikora, znaleźliśmy kolejną wiertnicę. Jest naprawdę ogromna. Co ty mi robisz? Dobrze. Wiertnica przebiła się do krypty Strategosa. Skaner jest w środku. Stratagosa Cheetosa. Rozumiem. Znajdźmy sterownię wiertnicy i zajmijmy się nią. Piu i z karabinku. Dobra. Trochę lipa. O Jezu! Minotaurus! Rexaurus! Zablokowałem mnie, Mikołaj! Nieważne. Kurde, w gruncie rzeczy to ciulate jest ta super broń, którą kupiłem. Bo co, masz te... Bo strzela serio, tak nie? I pryt, pryt, tak, ci no. podnosi. Nie Mega. możesz strzelić cały czas z głowy, nie? No. A idź pan. I no automaty. Automat albo zwiadowczy. Ale broń elemental? Dobra, mniejsza. Melemental. Sorry, to swajek. Mamy zasilanie, ale wiertnica wciąż nam przeszkadza. A, ta wasza obsesja Policja, na punkcie policja bezpieczeństwa nam dokucza. doprowadza mnie do szału. Gdzie? No nie no. Gdzieś w bazie musi być opcja ręcznego obejścia. Jezu. Końcówa. Niesamowite, że ci durni ignoranci z Czerwonego Legionu nie zdali Nie sobie lubię tego sprawy, typa. że wiercają się w Taki kryjówce irytujący. Strategosa. Strateg w OBS-a się Dziwne wiercają. rzeczy dzieją się każdego dnia. Za to potem banują. O. Wykrywam wzrost energii parakauzalnej. 5-krotnie Energia więcej parakauzalna. sterylnych neutrino. Nie brzmi dobrze. Chcę przez to powiedzieć, A w ogóle tam uważaj w tym na spisie, pochwyconych. a propos jak ty mi pisałeś, nie? No. W tym spisie tych niby programów, które miały być za które miały być bany, No, tam był m.in. Fraps. widziałem. Jakim Że cudem że Frapsa licznik Frapsa. online? Jakim cudem online by wykryli, że ktoś ma Frapsa, nie? Nie no, chodziło o to, że jakbyś miał licznych klatek z Frapsa, to cię będą banować. Cześć Mariusz, witam serdecznie. Majusz. O, wypadło mi coś z niego. Follow me. I'm a snake! Czym będą banować? Znaczy, no nie będą, okazało się, ale poszła dzisiaj taka fama, że jak ktoś streamuje Destiny, to Bungie go banuje. O, od dwóch dostałem.
O, 12. Gdzieś tu poleciała... Lewesz. Aha, to ty dostałeś level, dobra. Bo to jest taki dźwięk, jakbyś... jakby była gdzieś w pobliżu ta... skrzynia się otwarta, wiesz? Aha. A to ty dostałeś level. Mam ulcika załadowanego, gotowego. Gotowy, napięty. No i to Ej, jeszcze ja. odcięło mnie od ciebie. To niedobrze. Fuck. Dołączenie do sojuszników za. A to fajnie, że... No odcięło i jak podejdziesz, to nie Wiem, możesz wiem. dojść, no bez sensu. To jest miejsce takie, wiesz... zamknięte. Ło, ale mi przywalił. Dobra, ten ma niewrażliwość, bo ktoś mu daje shielda chyba. Już załatwiłem tego, co daje shielda. Dobra robota. Znajdźmy obejście. Znamy ci obejście, a tam świnki, kurki. Włączyłem sterowanie wiertnicy, stary. Dobrze. Dobrze, wracajcie do wiertu i dostańcie się do krypty Strategosa. Wracaj do Chętnie zdyskredytuję Strategosa. plan WW Zeli, by zaatakować Wszechmocnego. WWZeli? Mogliby już sobie Ała. Mogliby już sobie darować przetłumaczenie Strateg OS, nie? O, Tym bardziej, że jest Strateg, a OS prawdopodobnie zostało po angielsku, nie? znaczy na czacie Blamax pisze, że on się Warmind nazywał po angielsku. Aha. No to super tłumaczenie. Czy tam był jakiś zamysł, tylko nie wiem jaki. Prawdopodobnie, że wyszło to dobrze. A wyszło? Najważniejsze, że chcieli dobrze. Kolego. Chodź kolego na jednego. Tam jest mały bar, wypijemy tak, piwko sam na sam. Kamil. Nieważne. Tu agresyw. No wpadłem na niego, potknąłem się i sobie ten głupi rozwaliłem. A propos, jeżeli na przykład nie znajdziesz jakiegoś, nie podniesiesz jakiejś kulki z itemem, No. nie? To będziesz mógł ją później odebrać u kuriera na farmie. Czaję. I po prostu to, co nie podniesiesz, gdzieś tam zostawisz, na przykład nie zauważysz, to będzie do odebrania później. Co? Podnieście je, zanim rozwali kryptę Strategosa. Strategosa! To można w to kooperatyw. No my właśnie gramy tak. Także jak widać, można. A nawet i Trochę zalecane. To jakbyś grał w pojedynkę, to by był... To blank to samo by było i na pojedynkę. Dokładnie. A, no to by mi się chyba nie podobało za bardzo. Siema Helenka. O Jezus, Minotaurus, Rexaurus. Kamil z dupią. Jak ci się gra w Destiny? Podoba mi się, podoba mi się. Nie, wiesz, jakby mi się nie podobało, to prawdopodobnie nie przechodziłbym tego po raz drugi. Na drugiej platformie. I nie przestawić na oryginalny język? Tak. Pewnie tak. Na początku chyba Battle pytam. tym. No, w Battle.necie. Siema Hirek. To jest za tą. Okej,
Niestety na innej platformie jest to o wiele, wiele trudniejsze, żeby zmienić język. Ale jest? Może bardziej skomplikowane. Są też do wyboru na replayu? Nie. Znaczy przynajmniej na samym początku, tak wprost się nie pyta. Aha. Tam nie wiem w ogóle, czy jest do końca opcja, jest na pewno... Kurde. To jest chyba kwestia taka, że musisz zmienić język konsoli i coś tam, coś tam. Łe. To jest dosyć skomplikowane z tego, co słyszałem. nie, Nie, spokój. no, Gierka ci się nie znudziła. Nie, Hirek, jest bardzo spoko. Bardzo się przyjemnie farmi. No bo to taka farma głównie. Tak jak Kamil gadał, takie Diablo i no FPS. Mikołaj, musisz trafić w tą dziurkę, wiesz? Thank you. Do środka? Tak, tam jest taka dziurka z jednej strony. O, pod nami dokładnie, więc musimy tak zlecieć od tej strony. O. Tu. Dobra, nie udało mi się. Wejść? Jeszcze raz. Będzie ciekawie. Kurde, nie mogę ci podnieść już. Czy jesteś w stanie podać siłę eksplozji I kupię wszechmocnego pudełkową w wersję? zegarkach? No kurde, nie mogę tak. Nie chcę się zatrzymać przed tym. Musisz podskoczyć ponownie, nie? No, Tak, żebyś się ja trochę dechował. wiem, tylko Znajdź Strategosa, podłącz go do sieci. Myślę, że- agresywnie. Siema, Rogos. Myślę, że wszędzie tak naprawdę. W jakichś takich sklepach. Zapraszam do nas na Morele. No Mikołaj- kuźwa! Do 3 Kamil. razy sztuka. Do 7 Dawaj razy. jeszcze raz. Czekaj, no. Tarirararararara. No, Ja ale- muszę iść siku. Nie, dawaj, chodź. No czekaj, Weź, bo wiertło się zamknie. czekaj. No opadaj delikatnie, opadaj. No! Wydałem okrzyk jak testowiron bez no. Czekajcie, to jest... O, a jak zaprasza pan kurde tutaj na Morele, to może jakieś zniżki dla widzów? Chodź Mikołaj, podam ci piłkę. Ej, ale czemu on umiera, jak ja nawet nie spadam na dół, jeszcze nie dotykam? No bo tam nie można po prostu dotknąć. Kto to wymyślił takie coś? Mówię ci, nie spadaj z tamtej strony, tylko naprzeciwko jakby tej dziury, z boku. To nie ta dziura. tu, Jak o, nie tu, ta tu, dziura? tu, No tu, ta dziura. Tu, halo! Tu, do mnie! A tu! Brawo, brawo! Ja wam powiem tak, dziura jest dziura, ja taką zasadę wyznaję. Tak, Mikołaj nie Jeszcze rozróżnia. nigdy która. się tak bardzo nie pomyliłem jak teraz, na całe szczęście. A mógł Stream mi być się nie chce dramat. załadować. Patrz, no i jak człowiek ma pracować? Ludziom stream się nie chce załadować. Tak się nie da pracować. No, nie wierzę. Jakbyś siedział w bluzie Twitcha, to byś to jeszcze przezimował jakoś. Ty, a propos, kurde, ja muszę w takim razie do Wojtka napisać, bo jak tobie wysłał bluzę, to czemu nie Napisz, ma? bo jak teraz napiszesz, to się tak za 2-3 tygodnie odczyta. Okej. Ciekawe, czy znalazł ten... paszport. Chyba nie był na Comic-Conie, chyba nie znalazł. I odciśnięte, ciśnięte. Trochę do przodu się wyrywamy, ale tak na styk. U mnie usunięcie ciasteczek pomogło. What? To kurde, taki dosyć srogi problem musiał być. What? Jak trzeba ciastka clearować. Strategosa. Kabenuasa, Z siecią Strategosa, żeby rozpocząć zdalne skanowanie. Strategos, Jezu, jak to jest głupia nazwa. Warmind, to brzmi, nie? Warmind. Ej, Strategos. Chwila, mamy tu pochwyconych. mój paputek właśnie do góry nogami. O, harwasz, barabasz. Ty. O Jezus Marius. Mój paputek właśnie się do góry nogami, kurde, obraca i trzepocze skrzydłami. Czy to coś oznacza? Nie wiem, żeby nie kojfnął zaraz. Dobra, już wrócił. O. Masz ulta? Nine. Za chwilę.
Weź tych gości, z których czerpią... Kuźwa mać. On się tu tepnął. Kamil, wierzysz, że zaś ktoś przyszedł do mnie i się pyta, czemu bana u ciebie dostał? Nawet nie wiem, czy to nie ten, co wczoraj. Niech zgadnę, w zniku ma coś związanego z czerwonym. Tak. No to kurde. To ta sama osoba. No to ja ci odpowiem, za niewinność. No i masz. I weź już, kolego, idź. Postaram się cię jakoś skrzesić. Hilfmir. Bo muszę ich przeciągnąć w tą stronę, wiesz? Mam rakietnicę, właśnie, zapomniałem, już użyję. Niklas, nie do ciebie, na Nvidia, ale ludzie przez pisanie do tego myślą, że piszą do mnie, no. O kurde, Mikołaj, on tu jest. To ja się spanuję, dobra. Aha, bo ty masz... Tak, bo ty masz określony czas, nie? Mogę. Jak ja bym zginął razem, to byśmy rozpoczynali to jeszcze raz, ale ty masz określony czas. No to light. O, dostał z rakiety. Jeszcze raz mogę mu pachnąć. Ale on jest niewidoczny. O. A! Kurde, on wali na 2 hity i jest prawie po mnie. Oj, ale mi... Kamil, 1/3. Czekaj! Nie pytałem za co, pytałem, które z nich. Gościu, weź idź stąd, bo cię zbanuję i już się będziesz się musiał pytać na kolejnym koncie. Jezu, stary. Siema, Tu Fizak. biją. O, fajna brońka. No, Tu. umieraj! Kamil wparzą z ultem. Panie, to już będzie końcówa. Ale na dół! Ja pierdaczę. Jeszcze nie końcówa? O, już końcówa. To było dzikie, so much. No i teraz kuleczki światła, proszę bardzo, wygenerowane. Kiepsko. Wszechmocny jest powiązany z rezonancją Dobry wieczór. harmoniczną sznurów magnetycznych Moncate. Słońca. Albo taka reklama. Mokate, Jeśli zawala wysadzi cappuccino, powietrze kobiety wszechmocnego, kochają zniszczy przy tym mnie. słońce. Ty. Musi się o tym natychmiast dowiedzieć. Kapitan Śląsk. Ty, a może to jest szczurek, tylko teraz inaczej Kapitan podchodzi do... Silesia. Aj, nie, Kamil. Nie myśl o tym. O, cii. Przypomnij mi, mówco, dlaczego strażnicy są godni światła? Polak. Czym kupili sobie moc i nieśmiertelność? Oddaniem, poświęceniem, śmiercią. Śmiercią. Śmierć? Wyjaśnij. Oddanie rozbudza odwagę. Odwaga, poświęcenie. Ono zaś prowadzi do śmierci. Nie krępuj się więc i umrzyj. Ale mu pedzią. Oddanie. Poświęcenie. Byłem najsłabszy w miocie. Miocie. Jak u zwierząt. Według zwyczaju kombinatu No przecież to zwierzę. wrzucono mnie na pewną śmierć. Rzuconego z klifu. Mnie stary uczony, Jak wsparcie. zapadł w niełaskę. Uznał, że można mnie uratować. Wychował mnie. Uczył. Trenował. W zamian stałem się narzędziem jego zemsty. Zemsty na imperium, którego zawiodło. Zawiodło siebie. Odrzucenie, drwiny i cierpienie uczyniły mnie silniejszym. Walczyłem ze wszystkich sił nie o akceptację, lecz o chwałę. Na twarzy za tą
maską, mówco, maluje się oddanie i poświęcenie. Nie zabiorę światła siłą. Byłaby to moja porażka. A ja nie znam porażki. Widzisz zatem, że zostanę wybrany. Widzę. Widzę wszystko, co zrobiłeś. Nasza operacja na Księżycu Jowisza powiodła się. Gdy ukończymy klatkę, będziemy mieli wszystko, czego nam trzeba do pozyskania światła. Dominusie, wszystko, na co pracowaliśmy, jest na wyciągnięcie ręki. Wystarczy jedno twe słowo. Nie, to niewłaściwa droga, przyjacielu. Ależ właściwa. Jedyna droga. Nie dla mnie. Beka. Nie, nie dla mnie. Co tam jesz? Wafle ryżowe. Dlaczego masz włączone napisy, kiedy mówię po polsku? Bo czasami na przykład ktoś nie dosłyszy albo woli sobie przeczytać. Albo Niklaus kłapie mordą i nie słychać. Właśnie. O nie, konkurencja, widzę XCOM. O, ostatnio mieliśmy. Ej, Ostatnio ja mieliśmy szybkie z siku, XCOMem. Kamil, konwersji. Dobra, okej. Ostatnio mieliśmy z XCOMem fajną akcję. PUBG in real life. Także bardzo fajna sprawa. Ale nic takiego jakiegoś wielce angażującego. Na pewno nie na wyłączność. Będzie mogę nagrywać. Teraz tak. A my musimy na farmę chyba wrócić. Kurde, no, te kontrolsy mi się mieszają. Porozmawiam z Hotor na farmie, tak. To ja przerzucę Niklausa na farmę. Szkoda, że stream tylko w 720p. Nie, nawet jak... Kurde, muszę przełączyć to Avermedię w kompie, a nie chcę mi się tam grzebać. Jak będę wymieniał wentylatory. Bo mi terkoczą. Znaczy już wyciągnąłem ten, który mi terkotał, ale resztę też by wypadało wymienić. To wtedy może włożę Avermedię nową, która będzie przechwytywała w 60 klatkach. I... streama odpalę w 60 klatkach 720p, ale 1080p i 60 klatek to jest... To nie jest dobre rozwiązanie. Wygląda gorzej obraz po prostu. Trzeba dać o wiele większy bitrate, którego ludzie nie często mogą nie strawić po prostu. Nie, możliwe, Kircie, że już nie... Może wieczorem streama u siebie zrobię. Ale Nvidia będę musiał przenieść. Cześć Dominów. Leć, do zobaczyska. Czyli nieważne, czy zaatakujemy, czy nie, i tak po nas. Wręcz przeciwnie. Teraz, gdy jesteśmy razem, mamy cień szansy. Jeżeli zniszczymy tę broń, to zapoczątkujemy reakcję, która zamieni Słońce w supernową. Jak zginąć? No, w dobrym towarzystwie. W istocie wiemy, co trzeba zrobić. Uwolnić wędrowca. Nasza trójka Dobra, i mnóstwo Kamil, flotylu to powinno... jak to stało w Biblii napisane? Słuchajcie, mam jeszcze... Jerzech kerżech je. Cicho, bo cutscenka. Będziemy musieli podejść blisko. A zatem będziemy musieli dostać się za mury. Ale bez światła. Bezpośredni atak na mur jest skazany na porażkę. Możemy... Nie będzie szans na odwrót. Ale warto. Jak się dostaniemy? Wiecie, mury miasta są trochę jak ta stodoła. Co tak Pełno sapiesz? w nich szpar. Można się wślizgnąć, jeśli wie się jak. Na pewno nie jesteś łowczynią? Nie przepadam za pelerynami. Widzę. Sama masz matę na łebie. Musicie wprowadzić drużynę do miasta po cichu. Ja Bez i moi poncho. Ty się Postaram poncho. się wam w tym pomóc. Co, pancho? Też mamy Sancho doświadczenie Panza. w strzelaniu do tych paskud. Hotorn,
Może wystarczy, że my się narażamy, a to wcale nie musi być twoja walka. Ty nie jesteś... Strażnikiem? Ten Myślicie, koń że jest tylko wy najlepszy się z potraficie tyłu. poświęcać? Koń Zapominacie, i że kura przez jest całe dobra. życie udało nam się przetrwać bez światła. Oj, ten Navi. Dawno temu ta wielka biała kula przyniosła pomoc nam wszystkim. Kula daje fula. Chyba czas, żebyśmy się jej odwdzięczyli. Miło, że go uwzględni. Świetna przemowa, ale jest jeszcze kwestia supernowej, totalnej zagłady itd. Jeśli nie możemy zniszczyć Wszechmocnego, musimy uszkodzić jego broń. To oznacza, że pewien strażnik musi dostać się na pokład. Jeśli chcemy przelecieć obok floty kombinatu, przyda nam się dobre przebranie. Co do statków kombinatu, to w pobliskiej bazie jest ich pełno. Ale nie będzie łatwo się tam wkraść. Wystarczy już tego skradania. Jeśli Kate mnie czegoś nauczył, to tego, jak wchodzić z hukiem. No i super. Ktoś chce przytulasa? A napis świetnie. Tak. Lol. Nikt nie chce przytulasa i koń, i kury. Nie. Siema Dark Angel, witam cię, witam To Dawid. normalny gra w Witam Destiny? wszystkich. No na przykład ja. Że było pytanie o normalnych, to ja siedzę cicho. Ale czy warto? Ja ci nie powiem, czy warto kupić grę. Nigdy nie powiem ci, Nic czy warto. nie warto w ogóle. Weźcie ze sznura i na górę najlepiej. Jezus Maria, Mikołaj. Nic nie Najlepiej warto. jest obejrzeć trochę materiałów z danej gry. Jeżeli cię Niklausa. jakoś tam w miarę pociąga, no to można wtedy pomyśleć o tym, nie? Mi się dobrze grało. Ty, Gra jest Kamil, spoko. Włączyłem drukarkę nogą. No jak zawsze. O, use. Tu ktoś tam hepnął w tle. Nie ja. Taki Janusz, taki... Halo, farma, ładuj się. Ej, z czego to jest ta wiadomość w prawym dolnym rogu? Bo ja bym to chciał wyłączyć, bo mnie to nerwuje. Wiesz co, nie wiem, to jest prawdopodobnie gdzieś tam musisz odpalić jakiś kurde. Też masz corny ten ekran? Tak, ładuje się jeszcze. To jest czas na sprawdzenie. Tętna. I czasem ktoś na przykład nie chce dać suba. Może być kurde giveaway na Destiny. Mam tętno, spoko. Ej, słyszę kurde co robią tam ludzie w tle. Ja też. Ale się nie załadowałem jeszcze. Dobrze, jak my się oba nie załadowali, to pół bidy. Jak gorzej by się jeden nie załadował. O, znik. O! I jest. Kamil, jak sam jest romantycznie. Pa, Kamil, jo ci chciał coś powiedzieć. Ja ci przaja? Jo ci przaja, łostoń moją babą. Ja tak, już. Tak ci zatańczę. Tak. Czy w Asesyna będziesz grać? Tak, będę. Tu jest kurier i tu są te rzeczy, które nie podniosłeś. A czekaj, i teraz możesz kliknąć na wiadomości? Nie. Idę do Lorda Shaxa obejrzeć. Widzę, że nie lękasz się operacji Straży Przedniej. A czy lękasz się Tygla? Wymień na Co? Wymień te przedmioty na nagrody Tygla, żeton Tygla. Wymienić? Jeszcze raz. Że mogę żetony wymienić na nagrody. Tak, możesz. To sobie ładujesz po prostu tymi żetonami taki pasek, który widzę. i dzięki temu później będziesz mógł odebrać nagrodę. Dociam dupy. Nigdzie indziej tego nie wydasz. Siema Wilen. Czym się... latem. No, wiadomo. No, wiadomo. Dobra, Suraya Hafthorne, godej. Sam. Pamiętasz tę bazę kombinatu niedaleko stąd? Zarządza nią jeden z kumpli Gaula. Ale Nazywa się masz Tumos fajnego i należy do ptoka, Krukowej dziocha. Gwardii. Wiemy, że ma dostęp do Wszechmocnego. No ale nie takiego Tam fajnego jest jak mój. Najpierw robisz dym w bazie, Jezus, potem Kamil. kradniesz statek Tumosa, którym To. przekradasz się na Proszę pokład cię. Wszechmocnego i unieszkodliwiasz go, Co ty zanim to? wysadzi nam słońce. Mogę mieć prośbę? Zdejmij Tumosa, jak już tam będziesz. Zdejmij Tumosa. Zaatakujemy na twój Sama statek. se zdejmij Musimy Tumosa. odzyskać miasto. Cokolwiek to znaczy. O, nie sądziłam, Świństwo że jakieś wrócisz z tej pewnie. swojej międzyplanetarnej krucjaty. I to ze wsparciem Straży Przedniej. Rozejrzyj się. Porozmawiaj z Cade'em, porozmawiaj z Zawalą. Akceptuję ty zadanie. Ty, wstęga ognia. Hopie, biera jak Myślę, że się głupi. nada. Ja? Ja. Czekaj, muszę to zamontować.
wstęga, złoty Zmień grę w wstęga. tytule. O, A co jest napisane? W dupca. tytule? Aktywowałem, znaczy... Jak tam? Możliwe, że znowu coś Twitch nie zaakceptował. A bo ten Twitch to wam powiem, jedna Było banda. zmienione na Destiny. Dobra, ja rozmontuję tutaj O, te niepotrzebne ile tu ludu. sztofy. Będziesz mieć okazję, powiedz Hotorn, że wisi mi rewanż. Ostatnie 2 się nie liczą. Jest Destiny 2, no. Ej, opłaca się po coś zostawiać na przykład zielone słabsze niż ten co masz? Słabsze chyba nie. Bo ja wszystkie białe na przykład rozmontowuję póki co. Nie wiem czy te resztę też wywalać od razu. Ogólnie jest tak, że później będzie można słabsze bronie boostować jakby lepszymi, nie? Wiem, że chcesz sobie polatać. Legendarny ekwipunek za ukończenie 2 szturmów. Pomóż Cade'owi stworzyć sieć nadajników MS, dostęp do patroli. Biera. Kończ 3 wyzwania w dowolnej aktywności. A ja mam 8 punktów ulepszeń niewydane. Kamil. Jaki No jest spokojnie. zacofany. Tylko spokojnie. A bo to mogę wybrać sobie. A zabójstwa wręcz przywracają zdrowie tobie i pobliskim. To jest sztosiwo. Co mam 15 poziom nam tu jest wymagany, kurde. Gdzie się schowasz? Wiecie, możemy szturm zrobić? Dawaj, strażniku. Ten magnetyczny Mocny był lepszy szturm. granat, mi się wydaje. Wysokie uniesienie katapultacyjne. I ja, to brzmi dobrze. Ciągnik kamień milowy. Zaraz. Dobra. Szturmy. Ukończ 2 szturmy. No tak, tutaj bym chciał. Idziemy na szturm, Mikołaj. Nie, czekaj. Dobrze. Nie możemy. Czemu? To nie Kurde, zapiał, no. Czekaj. Co trzeba zrobić? Osiągnij kamień milowy, żeby odblokować. Co mi da dostęp do szturmów? Co wy samocie? Dostęp do patroli. A bodaj. Że to MMS. Nie rozumiem czegoś. Oddam go od razu temu typkowi. Siema. Widzę, że nie lękasz się operacji Straży Przedniej. Nie lękam A czy się. lękasz się tygla? Aha, nie mogę mu tego dać, dobra. To jest twój sprzęt, Nicholas. A to... Co ja A, dobra, zrobiłem z ty tym? nie zrobiłeś jeszcze kamienia milowego, dobra. Co? Mikołaj, Co? naciśnij tab, przytrzymaj. No. Naciśnij E. Pogadałeś ze wszystkimi? No tak. Nie masz takiej czasem gdzieś takiej tarczy z taką koroną? Na przykład u góry, tutaj chodź, za mną. Czekaj, jakaś ty jest. Turmy obsługuje, no na górę wchodź, jeszcze wyżej niż Hotor. A, dobra. Tu jest za dużo ludzi, ja się tu gubię. Aha, tu z tymi porozmawiałeś, No, tym jest, gościem z i tym tymi nie dwoma gadałem. i z tymi dwoma tutaj na balkonie. Jest sposobem, w jaki twój umysł powstrzymuje cię przed popełnieniem koszmarów. Chyba, że faktycznie tam jest może... Zgłosiłem się na ochotnika do postawienia sieci Raport patrolowej zwiadowców. i jeszcze tego nie wykonałem. Muszę coś wziąć? Zrekomendowana moc. To zbyt Nie ważne. jest że wymagana. Ta sieć zarządza operacjami w całym systemie. Dostawy zapasów. Któryś z nich jest od uznania. szturmów. Tak sobie myślałem, co mam z tym zrobić. Pamiętam, który. Musisz ze wszystkimi pogadać tutaj na górze. Dobra, i mu się zamieniło na zielone. Aha, no Tu to są na z tymi dwie. nie gadałem, dobra. No. Utrata światła była ogromnym ciosem. Byliśmy nieostrożni. Ja byłam Dobra, nieostrożna. dziocha dupis. Traktowałam swoją O, moc. tak. jak- No tam tylko Dobra. podchodzisz i ten enter i tu jeszcze Dobra. zawala. Zawala Navi. Z dniem dzisiejszym zezwalam ponownie na przeprowadzanie szturmu. Dobra. No. A, zezwolił na przeprowadzanie szturmów, dobra. No i teraz powinienem móc odpalić szturmik. Ja. Dobra, go. Rekomendowana moc jest 140. Będzie trochę wyżej niż my. Ale Dobrze, postaramy Kamil, się trzeba, zrobić. trzeba sobie w życiu stawiać poprzeczkę. Coraz to wyżej. Może trzeci do nas dołączy. Znaczy chyba w ogóle dołączy, tak mi się wydaje. Zastanawiam się jak dojść do tego... Jak... Co? Enter? O, Enter! Ty, słuchaj, Enter kliknij.
No. No i ci się otwoliło to Czat mi okno się z prawej, nie? No. No i kliknij jeszcze raz Enter i ci się tam... Eee. I już się nic nie świeci. Dobrze. Kurde, muszę sobie smarknąć, sorry. Niezłe smarkanie. Ty puszychty za mną już. Ale to leci, Kamil, tak się przednio Widzisz? bawimy, że ani się nie spostrzegłszy. To na tej Nvidii. No. Bo ma takie szybkie karty graficzne, że nam czas tak szybko leci. Jezus, taki Taka karta od Nvidii to lepiej jak goła kobieta. No. To fakt. Litry wazeliny dla NVT Blocks. Znowu Jedi grasz? Nie no, w Destiny. Znajdź Brakusa Zachna. Chodź, znajdujemy. Drużyno ogniowa. Muszę się zająć pewną palącą kwestią. Kotorn zgłosiła się do koordynacji zadań. Co, mają dorwać tego typa od broni? Mówił mi, że ja mogę się tym zająć. Kłamałem. Kamil, nic nie widzę. Ja też tak średnio. Kurde, bele. Przepraszam. Ale mi się kaszło. No come on, to nie ta broń. To jest! Mikołaj. Was Lipa. ist los? Coś mnie zabiło, ale nie wiem co. Dziękuję. Nie ma tu więcej wrogów, ale są na zewnątrz. Doprowadź mnie do konsoli, a na Chodziło mi o klasę postaci. A nie, Jedi, że Jedi, nie. To jest Warlock. I co? Czarnoksiężnik? Drzwi otwarte, ale niestety O. uruchomiłem przy tym alarm. Ida. Bym tak nie ryzykowała. Nie ma Sowar. Ale to W drużynach ogniowych. Czym się tak, Angel? Powodzenia. A może i koniec. Siema, Scanrace, witam. Kurde, Kamil, nie widzę. Nie widzisz problemu? Nie, jak to godą Stevie Wonder, nie widzę problemu. Out of ammo! Zbieraj, hopy. Zeszczeliwujemy tego, co lata tu? Kosiarza? Chyba go nie zeszczelimy. Mogę mu z rakiety walnąć w sumie. Łe. Żeby dużo trzeba było. Ten tak. kosiarz trochę bije. To możemy spróbować. No come on, co jest? Ile on musi przyjąć? No to... Ja pierdzielę, coś to jest twardzi są. Kamil, wal w kosiarza, bo już ma mało. Gdzie jest kosiarz? A tam jest kosiarz, o Jezu. Nie wiem, gdzie on ma te weak pointy. No i się skosiarzył. Dobra, on dosyć mocno bił, to dobrze, że go zabiliśmy. Okej. W ogóle oni też na plecach mają weak pointy, ci... Ała. Bo... Kurde. Mają taki plecak. Tak. Taką chłodnicę. I tak nie swędzę od słuchafonów. A, do tego się ma dokanałowe. Ja i potem będziesz głuchy. No ale to na starość to akurat, bo będę miał jakąś kobietę na starość, taką babkę, to wiesz. To nie będziesz lepiej nie słyszał, co słuchać. mówi. No i będę miał wytłumaczenie, nie? Siema DJ Jacob. DJ Jacob cię pozdrawia. A dziękuję DJ Jacob, pozdrawiam DJ Jacoba. O kurde, jakiś typ! Dosyć mocny typ. Tak?
Gdzie mocny typ? W drzwiach. A mam jeszcze jednego typa. Bang. A, snajperzy na drugiej stronie, okej. What the fuck? Chcesz się uleczyć? Nie dokończę, bo był wulgarny. Siema Adam Byku. Snajperzy są po prostu na drugiej mańce, wiesz? Oni mocno biją. Idę ożywić tego typa. Skanery wykazują, że zbliżają się posiłki. Ostatni żniwiarz odsłonił aktywną baterię. Może to wykorzystamy. Dobra robota. Dobra Bateria robota. słoneczna. Tu się leje, stary. Co się leje? Pa, jak się idzie. leje. Może teraz zabrać to tam, gdzie wywoła najwięcej zniszczeń. Sprytne. Czyżby? Jaki progres w tej gierze? No nie wiem jak... Mikołaj! Kamil. O, patrz, Scanrace pisze, że oglądał twój filmik ze składania kompa. Aha, a nie. Proszę. Seto był takim samym laikiem jak ja. Ale filmik z YouTube'a zrobił robotę i komp odpalił od strzała. Nawet podzespoły mieliśmy identyczne. Patrz co za historia. No nieźle. Kurde, Kamila filmik ze składania kompa to te na uczelniach puszczali. Tak. W kołach. Przebijcie się, już idę. Dobrze. Epia. Czy będziecie chorą? Jeżeli dotrwam, to tak. Weźcie tego typa, gdzie ja mam to Teraz załadować. kosiarza zeszczelę, czekaj. Nie kosiarza! Czekaj, Kamil. Nie nerwowo. Dobra, mniejsza. Oj, po kosiarzu. Dobra robota. Teraz będzie po mnie. Problem bariery. Tak, w nowego Wolfa będę grał, oczywiście. W dzień premiery. Może nie będzie dało się w niego grać. Nie no, myślę, że to jest kwestia... Mikołaju! Ida, Kamil! Ty, ale... Ktoś tu zostawił bajs... Aha, już tu jest, tak? Okej. Jest sens grać w to bez znajomych? Myślę, że tak. O, jak to bije. Ale mi pachnął. Łoje! Pani Hilfe. Hilfsmir. Dobra, spokojnie. Spokojnie, Mikołaj. Biegnę. No ja grałem to bez znajomych. Grałem to sam, bo nikt nie chciał ze mną grać. To i dał radę. Wedzi dziś grał w Wolfa i co, podobał mu się? No i patrzcie, i Veggie ma dostęp, a my co? Wedzi to mi się kojarzy z diametralnie innymi grami niż Wolf. A my co? Nadal nic. A my jajco. Trzeba Grabę zapytać, bo on nie ma znaczy gra sam. No właśnie. On jest rudy. Kurde, mi rośnie ruda broda coraz bardziej. O, stary. Lubią być na widoku. Najgorzej. Tego nie mogę sobie pozwolić na coś więcej jak 2 dni niegolenia się. Bo widać. No. No ja mam rude włosy na brodzie. Nie zrozum mnie źle. I tak zasługuję na to, tak co na mu zrobi wąsie drużyna też. ogniowa. Jak oni wszyscy. Kto to ten trzeci jest z nami? No nie wiem, jakiś typek. Smalls. To wygląda znajomo. Tak, zabawna historia doszukuję z do 3. Oroban? Kombinat i te ich pokręcone nazwy statków. To był chyba Orobas Vectura. Rude Wojtlos, no właśnie rude i to jest Zaprowadził problem. się na niego po tym, jak Tumos został pokonany. Gdzieś tu się O, 2 kosiarze, ale to już z nimi nie będę walczył. Dostaj się w gąb. O, musi mieć w gąb. Nie przejmuj się nimi. Just run.
się, mam nadzieję, że oni się mną nie będą przejmować. LOL. No! Kamil, nie, twoja taktyka się nie sprawdziła. To był duży gość z dużą bronią, wiesz? Widzę go właśnie. O co? On jakieś rakiety z pleców wystrzelił. O stary, ale to było dobre. Dobra, teraz spierdzielam. O! Gdzie, jak to zrobiliśmy? Teamwork. Rude włosy zbiorą się z wilgoci, tak. Nie, po prostu chodzi o to, że w domu mam wilgoć, a nie, że to są baby i tak dalej. Nie. Znowu jesteśmy w statku. Że brodę trzymasz w wilgoci? No, tak, to właśnie nie z tego. Naprawdę dziwne rzeczy. Nie denerwuj ich. Muszą się skupić. O, tu będzie sieczka. Podobało mi się tu bardziej, kiedy nie było tu czołgu kombinatu. Czemu wsadzili czołg? O ja, co to jest? Ozan zaczyna się bać. Ja pierdaczę. Z tym już mieliśmy do czynienia chyba. Nie, z tym jeszcze chyba nie. A, faktycznie, z tym nie. No kurde, jak oni z 5 stron walą, to... Polecam tutaj miejsce. Jak ja padłem. Postaram się... Kurde. Będzie mi ciężko cię podnieść, ale... Postaram się wytrzymać tak, żebyś się sam zrespił, co? Będzie bardziej... No gdzie jest ten gość nasz? Chłopie, ich to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ich tu stoi. Oko. Ja mam dobrego spota, stary. Od razu chodź do mnie jak coś. Czekaj, ja ich tu będę trochę nękał, tak? Bo ja się nie przedrę przez tylu. Pomiędzy tymi całymi... stateczkami. Zagrać? Nie, my tu w dwójkę raczej. Jeśli akurat w tym momencie z jakimś randomem. Ups. No, jestem. To jest taki w miarę dobry spot. Gdzie pozycjonujesz. O stary. Dobra, uważaj, bo stamtąd wali ten duży. No! Co zrobiłeś? Z tyłu mnie strzelił. Mógłbyś nie używiać, nie ginąć? Nie wiem. Pomyślimy. Kurde, uciekają. A, ta tarcza nie jest do przebicia od naszej strony. No nie. Niestety w żadną ze stron. Autowamo. Mam w niego strzelać tak z konwencjonalnej broni? No! Mikołaj, pozycja. Pozycjonowanie. Kurde, bym z bazuki wwalił, nie mam w ogóle ammo. Masz heala. Dzięki. Nie masz. No nie rozwalamy zaraz. Ktoś do niego strzela z jakiejś super bro... No mój heal mógł nie wystarczyć faktycznie. Może i strzela. Może i strzela. No kurde. Co ja mam za umiejętność? A, no. Ja Wow. pierdzielę. No, mnie też zabił. Smalls Mam nadzieję, że ten kolega I hope nie padnie. you'll do the job. Nie no, kurde, jest na strzała ten... No weź, no się wychyl, chodź popie. Teraz dopiero zaczął łazić tak naprawdę ten czołg. Idealny teamplay. Powiedziałeś, że będzie sieczka, po czym uciekłeś do safe spotu, zostawiając nieświadomych kolegów. No, Oj, przyszedł. O, jak polecił. Kurde, panie. Hej, stawiam 10 migotów, że tą windą jedzie czołg.
Nie podpuszczaj go. Stoi. LOL. Padłem, stoi. Nie! Czemu ja ulti odpaliłem? No i rozwaliłeś stary teren. No. Nie doleciałem. Kurde, tam jest ten typ. Dobra, idę go ożywić. Ożyw. Najpierw jednego, później drugiego. Nice. Ten czołg dzieli nas od braku Sazana. Najlepiej będzie go wysadzić. No co ty dupisz? O stary! O kurde, wybuch. Naprawdę wybuch mnie zabił? Tylko jakby co to obydwoje zginęliśmy. Ja, dobra. Ua, strzelają! Jezu, co jest z tym tarczą? To jest do rozdania to na PC czy na PS4? Na PC. Kuźwa. Będziemy trochę lać. Czyli... Wodę. Łe. To łe. Znaczy łe. Nie chcesz? No! To nie. Może warto znaleźć słaby punkt, kurde, ale nie on ma słaby punkt. Do środka lufy mu trzeba strzelić. Ej, co to jest? To jest granatnik chyba. To nie jest słaby punkt. A, wiem, jaka jest słaby punkt. Na dole od tych silników, co się świeci, taki ogień choby. No tak, ty nie widziałeś? No nie. No nie stałem nawet tak, żeby to zobaczyć. A tam jeszcze, kurde, stoi nieusatysfakcjonowany coś tam. Czy tam coś takiego. Ja zmieniam sobie hełmy. Kierownik zwiadowczy. Nieusytasy. Masz weak spoty zazwyczaj właśnie tak się świecą, to po pierwsze. O, teraz tylne nogi jeszcze. Do bicia niestety naszego. To już ciężko nam będzie. Chociaż... O kurde, zaraz będę miał deda. Muszę się skryć. Dead. He's dead. No i kurde pęk. No i kurde porobiony. Ciuli tak amunicją. Wyparował hobby w grach sprzed 10 lat. Jaki on jest niesankcjonowany? Ciul mu w pysk. No i właśnie, tak to się robi. O. O, pieronie! Jezus, ile tu miga, błyszczy, blisko, się idzie zeżigać. No, musimy znaleźć Bachusa. O, jak tu ładnie. Niedocenionemu. Po Mikołaju.
Pakować to trzeba, no co? Open! Powiedz abracadabra. Abracadabra. A pamiętasz jak było z tym, jak Alibaba miał? Nie. No powiedz Sezamie, otwórz się. Wow! Powiedziałem. Ale jaja. No. Wulkaniczny Scorpius? Co? Oni się ciulają między sobą. Oni się zawsze ciulają między sobą. Znaczy tak właśnie patrzę i się zastanawiam, co się dzieje, nie? A, łódź. Czemu oni nagle zaczynają we mnie strzelać? Ty, no nie wiem. Kurde, tu robią wrażenie już po 200, stary. Show yourself. Dobra, trochę ammo muszę zabrać. Uważaj ogólnie na takie wieżyczki stacjonarne, Dobrze, które ogółem bardzo będę mocno uważał. biją. Trzeba było obić tych typów. A tam jest mocny cwaniak. Tak, najlepiej odbić najpierw tych małych, nie? No. A jeszcze jest jeden taki dosyć duży, obok niego. O Ja nie, bym mu z bazuki wywalił. No, To żeby wywal. się nie ruszył. kurde, dwóch jeszcze takich ma pomagierów dosyć A on mocnych. prawie w ogóle chyba mu HP nie zeszło. Czekaj, zróbmy najpierw tych mniejszych. No dobra. Tych, co mają shielda. No. Musimy im shielda ściągnąć, a później dopiero... żeby im życie ściągać. Dobra. Drugi. Leży. A obijają go tam od tyłu drudzy. Znaczy ci przeciwnicy nasi. Dobra, zniszczony. Siemanko, czoklet. Co? Czoklet? Szpiro? Miglik vlog. Łociu. Niespółmierny kaliber. Co? Nie wskoczyłem tam. No, wskoczyłem. Okej. O, patrz, przyszli. O ja. Nie ma dogmi. Ja, chodź na tą, na platformę. Jaki model broni bym najbardziej chciał w PUBG? O ja, nie wiem. Chciałbym pomyśleć. Obo odjeżdżamy. Siema Altubi. Prawie na powierzchni. Uważaj na wsparcie. O, Sniper! Są zbyt sprytni, żeby nie mieć planu awaryjnego. To jest ten silny, nie? Plany awaryjne są zależne. Ja. Wieżyczki. O Na karwasz. bokach. Okej, te wieżyczki są najgorsze. Już jest okej. Dobra, jaką miałem jakąś broń energetyczną. Ej, idę go z ulta walnąć. Może się nie udać. To mnie właśnie namierza. Nie wiem czy dobiegnę, O, właśnie. ale... Ja! On jest za mocny. Spoko, dam radę. Nie mam bazuki już. Ja pierdaczę. No, trochę trzeba będzie go lać. No.
Dobra, Bezsprzecznie. idą typy z lewej, żeby przynoszą nam amunicję, wiesz? Dobra, ja tamtego kolegi niestety nie ożywię. Musisz się po prostu stamtąd przenieść ten dych, wiesz? Ale ich jadę. Kosiarz przyleciał. Gdzie ten gość jest? On się już wskrzesił. Chyba ja. Jeśli nie wyłączymy tej osłony, będą nas tu mieli jak na widelcu. Dobra, musimy zniszczyć osłonę, a z tego co widzę, to ja widzę, co tam się trzeba zrobić. Czy ty też miałeś na studiach takie dni, że zapomniałeś się pouczyć? Nie. Ja się uczyłem. Kamil się nie uczył w ogóle po wszystko. prostu. Znaczy od pewnego momentu fakt, było tak, że jak zauważyłem, że goście, którzy nic nie robią, mają lepsze oceny, to stwierdziłem, że pierdzielę to. O lol. Co? Nie podeszli tutaj legioniści. To nie ci od Piłsudskiego. Już jestem. Ja, jeszcze ten snajper mocny tam jest. Ale dobrze, że ci... To jest tak przemyślane, że wiesz, że w sumie tak naprawdę cały czas gdzieś tej jeszcze broni... te psy. Ale dobrze, że te psy są. Z tego względu, że broń ci... Znaczy amunicja broń ci respi się, nie? No tak. No niby te. Idę go wskrzesić. Kurde. Mikołaj, nie umieraj. Ty psy cię to... No bo jak Serio? mnie ich kurde 5 w jednym momencie obskoczyło. Nie umieraj, stary. Może jeden tylko snajpera. Tu jest taki mocniejszy typek, uważaj. Mam 15 sekund, jakby co, to nie zgiń z czasem. Gość do ciebie celuje. Zabity. Teraz po tej całej walce powinieneś mieć ten... Hemasadas. Tą lepszą broń, wiesz? Granatnik czy coś. A mam bazukę, czekaj, walnę mu. Na czym ci się lepiej gra? PS3 czy PC? PC, no. Zależy pod jakim kątem. Kurde, wieżyczki, psy, wszystko. Ja pierdzielę. Dobra, fokusował się na mnie. Co zrobiłeś? Chciałem go walnąć, kurde. I mi nie wyszło. Znowu w życiu mi nie wyszło, chyba nie. Trzeba tak się upozycjonować, że jak do ciebie celuje tym snajpą, no, to tak, żeby do ciebie nie strzelił. Nie strzeliłem za bardzo, co Będę cię powiedziałeś w skrzesić. sumie. Nie dać się zabić. A, no to dobra, to strzeliłem. Jak widzisz, że taki promień na ciebie goś namierza... No wiem, no. Nie widziałem tego promienia teraz. Zostałem w plecy, żeby nie było. Dobrze. Uważaj! Tylko, skupiłem się. Aha, ale faktycznie. Nie mam amunicji. Jo, to smola.
No znowu się trzeba pozbyć tych gości. Wow. No dopiero połowę tego. Sadas, ja, możesz napisać. Ja hopie 13 poziom. Ale mnie hachnął, o ja. O, ja mam ulta już. Idę do ciebie. Muszę przejść po amunicję. Bez spoko. Bez nerw. Thanks. Może się na mnie fokusować spokojnie, bo przed nim kryję. No już by mógł zdechnąć. Najlepiej właśnie za tymi przeszkodami, które tutaj są. O, co to? Aha. Jego shield. Ja i leci ten posiarz umysłów. A, 2 nawet. A dobra, muszę wyłączyć, dobra. Idę po kulkę, żeby wyłączyć jego osłonę. Idź. Auda, ammo. No super, akurat tam gdzie jest najwięcej typów. Super, zrobię im backdoora. To już jest trochę przegina. Siema Worgot, elo elo. O kuźwa. O Jezu! Nie! Dobra. Spoko. Ty wytrzymaj 30 sekund. Zniszczyłem barierę. Za dużo! Chowaj się tak daleko w miarę. O nie! Obok mnie wylądował! Ja pierdolę. Nie, ten gość wyszedł... O nie, wyszedł na blisko. Ożyw mnie, bo jak zginiesz, to będziesz miał lipę. A tu jest ten typ wielki! No. Jezu, ale mi tu miga. Idę w swoim kierunku. Dobra. Dobra, coś jeszcze jest oprócz niego? Nie. Na razie nie. O Jezu, ale poleciał daleko. Jada z ulta. Ciul. Padłem, ale dużo mu HP zbiłem. O kuźwa. Dobra, muszę go jakoś uszukać, żeby was skrzesić. Emocji swędzą uszy. Dam cię. O Jezu! Jestem blisko. O, jeszcze podpalił wszystko. Jezu, on za mną lata! Weź skrześ tego typa. O, wskrzesił mnie. Znaczy to ja byłem padnięty. Aha, bo ty byłeś. A jakoś się tak deszczowo zrobiło. Kurde, goś za mną koczył 2 razy takie dalekie dasze miał. No to jest chyba najtwardszy przeciwnik, z jakim żeśmy walczyli do tej pory. No. I do mnie strzela. Ale już resztówka. O Jezu. O Jezu, ktoś mi dojechał. A, bo ci snajperzy się porozchodzili na boki. Idę cię uleczyć. Ja wiem, Worgot, że ja się mogę podnieść, ja wiem. Chcieliśmy. Uważaj, ci snajperzy są na bokach. No kurde. Jak wygląda ult na tej postaci? No przed chwilą użyłem. Dobra, to już możecie go walić, żeby nie padnąć za chwilę. Czekaj, ja cię podniosę.
Trochę za mały na szturmy. No bo my są odważne chłopaki. Tam 20 mocy w te czy we w te. Proszę cię. No jak widać trochę robi różnicę jednak. Troszkę dłużej się człowiek postrzela. Dobra, to dokończymy jednak. No, wolałbym jednak zrobić to tak zwaną głową. No i zdech. Zdech? Zdech. Jak to zdech? Killer's dead. To znaczy, że jesteś go killem? To jest killem? Taki żadziolu, ty. Fu, jeszcze splunąć. I obejszczać zwłoki. Okej, robi się zbyt No i oficjalnie. kurde. Gdzie wasza energia? Salut. Coś się dzieje na łączach. Robota Kurde. wykonana, Kate. Dance, Teraz dance, możesz spokojnie baby. nadawać Dance, dowody. dance. No i kurde, klasa robota. Ło, ale pana ręce, tego, tu przewrotka, myk. Brakuje malutko do następnego poziomu. No i proszę bardzo, klapsznita. Jaki byłeś zarąbisty? Cudowny, byłem taki prawie kurde jak ty i nożenie. A nie, spoko byłem. 18 ożywiłem. Zabiłem 91. Najwięcej asyst mam. Asysty. Ja mam tyle Precyzyjne samo samych ze zabójstwo. Smolsem. Przypadek? Przypadek. 34 minuty. Długo. Będę jednak zmieniał całkowicie płytę główną, więc... już Skrzynki nieważne, nie co to- wzięliście, a była skrzynka? Lol, była skrzynka? Nie widziałem, żeby była skrzynka. Znaczy wiesz... To był dosyć duży duży obszar. Może gdzieś ta skrzynka wylądowała, ale... Urwałeś kurze złote jaja. I don't know where. W sumie moglibyśmy zrobić jeszcze jeden szturm. No spoko. Bo mamy kamień milowy, żeby zrobić 2 szturmy. Dobra. Mam nadzieję, że wylosuje nam inny. Znaczy, no to jest chyba takie prawdopodobieństwo duże. Nie chciałbym robić tego samego. Ja Metedżut. No i moi drodzy, na Nvidia została nam godzina szychty. Und das ist alles. Jak ja mam scrollować tym moim palcem, jak kurde boli. Pytanie z innej beczki. Wolisz nowe kody czy stare? Lubię wszystkie kody do 4. I Black Opsa pierwszego. Ja faktycznie muszę scrollować kurde środkowym palcem, bo inaczej lewy mnie boli. Skrillexować. Relaksować. Oła. W ramieniu. Ej co, wyrzuciło nas ze szturmu. No. Przyjacielskie ostrzeżenie. A Wykryto czemu? aktywność sejsmiczną na całej powierzchni planety. Nie Aktywność wiem, czy... Czerwony sejsmiczną. Legion musi mieć z tym coś wspólnego. O, a ja mam lepszy kask, hopie 115. A nie, czekaj, to... A nie, tutaj jest okej. To jest też... Zbadaj działania kombinatu. 134, Kamil. No, tam pozmieniaj sobie. 17. To jest najlepsze. 93. 133. Muszę sobie zrobić trochę miejsca. Dobra. Nie wywalił was to strajk z bety. Okej. No właśnie tak teraz zobaczyłem, że przecież mamy wytyczne do strajku. Okej, boy. Karabin automatyczny jakiś ciekawy, zobaczmy. Automatyczny jest chyba właśnie taki normalnie do strzelania. Można pojedyncze, można przytrzymać. No, zaś takie półautomaty, ale chyba lepszy jak tamty. No lepszy niż pulsacyjny, O, moim to zdaniem. będzie chyba spoko. Pulsacyjny są najgorsze, moim skromnym zdaniem. Dużo nabojów, dobra, okej. O kurde, ja pamiętam ten strajk. Faktycznie to jest ten z bety, to już go pamiętam. Jak nie mamy poziomu, to może być faktycznie tak średnio, ale zobaczymy. Dobre zadanie, pokonaj wszystkich przeciwników. No to ja potrafię. Można tak od razu? No właśnie, nie można tak było od razu.
Ło, na blisko, gościu. Idę, Kamil, już. Mikołaju. Granacik. No to ty tak, który tu robisz. Rozwalmy tych gości, co podchodzą, bo oni są najgorsi. O Jezu! Teleportował się blisko do mnie. Tutaj. Teleportował się blisko mnie. No, engram wypadł. Czy engram, kurde. No, itemek. O, kolejny itemek wypadł. Co to? Pakuj. A, dobra, okej, kumam. Ty mówiłeś o tych trzaskach na tym. W jakich czaskach? Znaczy nie ty. A. Tutaj mówiłem o trzaskach na mikrofonie, czy tam na słuchawkach. Co to czasko? No nie wiem, ale będzie wymiana płyty głównej. U ciebie? Nie umie. Ej, w ogóle ja kiedyś miałem właśnie też taki problem, że miałem strasznie szumy na... Po prostu na wejściu mikrofonu. No. Czy mikrofon był podłączony, czy nie był podłączony? Jak zbierałem po prostu jakby, wiesz... jak nagrywałem po prostu dźwięk z mikrofonu, który nie był podłączony, gdzieś po prostu z gniazda, to były straszne szumy. No. I oddałem, bo myślałem, że coś jest nie tak. No. A przy okazji, kurde, jak składałem tą płytę główną, no. to mi upadła ta zawleczka, ta taka plastikowa na soket od procesora. Aha. Tak rogiem. No. I tak lekko wygięła jeden ten, wiesz, ten, ja wiem, jak to się nazywa, no te takie piny, wiesz, co wystają, co dotykają procesora, te nóżki takie właśnie, no. No, teraz to mi już upadła. nie ma na szczęście. Jak to, nie ma już ich? Ja nie, w moim procku nie ma już nóżek, jest gładki cały. A nie, no ja nie mówię o procku, bo te nóżki są na płycie głównej. Procesor jest gładki, procesor ma takie punkciki. Nie, to czekaj, to nie, to na płycie też już nie ma tych nóżek chyba. Są nóżki na bank. Na pewno? No jasne, że tak. A I na to płycie ja głównej wystają te nóżki i właśnie mi upadł ten plastikowy i jedna nóżka się wygięła i później tak szpilką podnosiłem do odpowiedniego poziomu. A mi kiedyś buczał mikrofon, nie wiedziałem z czego i się okazało, że mam kompa do nieuziemionego gniazdka podpiętego. Ale bez kurde... bolca po prostu. A gniazdko bez bolca dostaje, kurde. No nie ma w nowych płytach nóżek, widzisz, dobrze mówiłem. Nie ma w nowych płytach nóżek? No to ja nie mam nóżek. Od kiedy? To dobrze kojarzyłem. No to widocznie od dawna. To jakie są te? To jakie są w tym momencie? Jest takie płasko po prostu. Ale jazda. AMD nie ma nóżek na płycie, za to ma na CPU, a u Intela jest odwrotnie. Tak samo na przykład jak karty są teraz, że ten backplate jest taki zakryty cały, nie ma tych ścieżek wszystkich, nie? Nie widać. A tak. Ale jak? Zaraz. No to ale zaraz. Fargo mówi, że niby są, ale... ma nóżki na sokecie. Sprawdzić. Kurde, ja nie wiem, ja na pewno wam tego nie sprawdzę, bo ja mam zamontowane chłodzenie Fortis 2, które żeby zamontować to się napociłem. Bardzo ciężko się je montuje. Na tej planecie kochają bariery. Zawala, oni chyba próbują zamknąć tu Czerwony Legion. Mają większe zmartwienia. Na przykład ciebie, strażnik. Zawala! Zawala! O kurde, to są dwie hydry! Ojej, niedobrze. Ja pierdaczę, Kamil, za dużo. To za dużo. Za dużo. Fajnie właśnie. Mieni mi się w oczach. Dobra, jedna hydra down. Nie mówisz, że która dziwnie wygląda, to jeszcze... Nic nie znaczy. No, druga hydra down. Nie podchodź, bo wybucha. Sprawdziłem. No, ale to mi chodzi, Fargo, o nowe płyty główne, czy faktycznie nie posiadają intelowskie... No, ale to pewnie widocznie widzicie, zależy od soketu może, czy tam... Do czego Legion chce się właściwie dowiercić? Przyjacielskie pytanie. Czy to za twoją sprawą ta agresywna rasa Kurde, stary. przybyła na moją planetę?
Ten jest dosyć twardy. Kurczę big. No wiem, że mam... Snajperzy. Ale To spadłeś? Nie, bym spadł. Okay. Gladiatorzy. Where are they? Nie chcę mi spadać. Nie mam ammo. Ej, jaka ta broń energetyczna, ta niby super broń, jaka jest słaba. Tak? Strasznie słaba. Tak ładuję, muszę przytrzymać przycisk i ładuję taką seryjkę. Brawo. Co, spadłeś? Nie, gość spadł. Nie wiem, czy jesteś w stanie go wskrzesić? Nie jesteś. Nie. Skoczyłeś już. Nie. Mikołaj. Siema, Mikołaj. Mikołaj. Dobra, spokojnie, dałem radę. No cóż, da sobie radę chyba. Musi. Intel od zawsze je posiada na płycie, tylko AMD nie miał ich. I najnowszy Ryzen też tak samo nie mają. Okej. No Bro, dobra, wskrzesił no. się? Niech O. wam będzie. O. Ida. Aha. Ida. No, no. O, tu będzie ciężko. Tak zwane pole bitwy. Kojarzę to. Battlefield. Znasz? Coś się obiło. Ale musimy przejść dalej. Dali. Polecam lewą flankę. Oczywiście. Wiertnice mają obstawę. Jeśli to ma w czymś pomóc, to radzę zająć się wiertłami, gdy ucichną strzały. Te strzały... Gdy ucichną strzały, dobry tytuł na książkę. Nawet nie wiem, czy nie ma czasem takiej. Niklaus, czy nie ma... Uwaga, jest pytanie, Niklaus, czy ty nie masz czasem na drugie imię Nikodem? Nie. Kurde, ta broń mi jakoś nie pasuje. Totalnie nie. Na drugie imię mam Andrzej. Andrzej. Dobra, chodź, bo musimy wyeliminować przywódców. W sumie to wolałbym inne, no ale... Dobrze, nie Janusz. A, żartowałem. Janusze też spoko są. O Jezus! Ten typek! Musimy go zabić. O kurde, a to jest husarz Polak. Tak. Tylko strzelać. Po husarzu. Dobra, i teraz musimy takiego drugiego zabić. No. Niklaus z Nikodem mi się skojarzyło. Nie no, może Niklaus tak z Mikołaj bardziej. Niklaus to od Mikołaja. Po duńsku. Snajper na daleko. Gdy ucichną działa jest książka, a dobrze mi się coś kojarzyło. Największa beka jest taka, że w tej grze jest większy odżytek w Call of Duty. Z kosmicznych pił-pił. Na niektórych tych brońkach jest. No. O stary, ile ich tu jest! Gdzie? No na prawo. Kurde, nie ma kompasu, nie patrz na prawo, nie chodź mogę zabić kierunków mówić. Chodź tutaj zabić husarza. Tu jest husarz. Tu jest husaria. Dobra, parzą. Zabiłeś go? Nic nie widzę, nie wiem, tak. Czemu Legionowi uchodzi... Obliczenie. Podobieństwo Cade'a do członków Czerwonego Legionu na poziomie 0,0001%. 0,0,0,0. No wiesz, Cade to dureń. Przybijacie mnie i nie pomagacie. Przybijacie mnie, lol. Do krzyża chyba. Chodź Mikołaj, pokażę ci coś. No idę, czekaj. No. Żartowałem. Jaka paruwa. O jaka tarcza wielka. Dobra, Już nie.
No, po prostu trzeba strzelać w środek. Genialna konstrukcja w ogóle. No, Kto taka to wymyślił, future. to kurde, genialny wynalazca. Czym się Worgot? O! Minotarły. Minetarły. To jest, trzeba z takiego Minotaura przywalić. Nie jesteśmy z kombinatu. Nie jesteśmy z kombinatu. Kombinat był w Half-Life'ie. Zaś mi się oświecił telefon, nie wiem czemu. Może ktoś do ciebie pisze. No właśnie nie. Łopanie. Jak są takie srogie haje, to mi się to najbardziej z Borderem kojarzy. No. Tam też się takie te iskry leciały, wszystko się aż nie szło fotografować. Co się dzieje? O! Przyszedł jakiś członek. W sensie, że Benin? No, taki co wiesz, napisze bez skrótów JS. I to jest bardzo mądre. W sensie, wysilił się kolega. Jeszcze jakbyś powiedział, nie wiem, że jestem gruby. Kuźwa, mać! Albo coś. A tak to? Proszę cię. Ale żeś nie jest gruby, to użył takiej obelgi uniwersalnej. Tak, uniwersalna, no. Do każdego można. Grubego, chudego, małego, dużego, czarnego, białego. Idealne. Dla wszystkich. Dla wszystkich. Za darmo. Tylko tutaj, tylko teraz. A może to pan czerwony? Jeden z licznych. Bardziej, bo na końcu można dostać mocne obrażenia. Można. Wow, Demonidas, kurde, mnie tutaj hostuje, dziękuję bardzo gorąco, Demo. Gdzieś tak graby, gdzieś to z akcentem graby. Tak? Tym wschodnim. Przepraszam. Wow. Demonidas mnie tutaj hostuje. Dzięki. Pasłeś się ostatnio. Kurde, to taki przemyślański. No to mówię ze wschodu. Dzień dobry, co za... Monokohorn. Niech mi się Inos regeneruje HP, frajerze. Popękałeś mi tarczę. Yeah. Nie lubię takich ludzi, co wyzywają, nie znają cię, a tak ci napiszą. Znaczy no, ja nie lubię kozaków takich netowych właśnie. Kozok. Którzy przyjdą, bardzo powiedzą, grzyb. a tak naprawdę to kurde chłopaczek. Niestety mogą się rodzice nim nie interesować za dużo. I tak sobie siedzi w internecie. Się ktoś z rodziców nim interesuje za fest. Jest też taka możliwość. Nie robię tutaj żadnej presupozycji oczywiście. I wyraża agresję w internecie. Być może, zamiast korzystać z fachowej pomocy. Dokładnie. Co my się tu naszczelamy, to za wszystkie... O Jezu, mnie tu zabija ta kopara, pamiętam. Ale fajne, mi się... Ale było blisko. Mi się to z Dead Space'em kojarzy, tam było coś podobnego. O kurde. Ej, to tu jesteś. LOL, minęło go. No serio, już trzeci raz mu składam tą tarczę, bo musiałem przeładowywać za każdym razem. Dobra, teraz tak, trzeba wykminić tędy. Zresetowałem ludsy, tylko niestety, ale... Chodź za mną. Tylko niestety, ale nadal się psują. Uwaga na głowę. O kurde! Podbili mnie. Shit. Za mną. Cześć Kawo, witam serdecznie. Siemaneczko.
Doberek. Poprawnie jest wągiel czy wągiel? Wągiel, węgiel, wągiel. Wszystkie te wersje słyszałem. Wąglik. Na śląsku. Wąglik. Węglik. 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 O, zeskakujemy na dół. O, O Jezu, nie tu, nie tu, nie tu. Okej, tu. Wągiel przywieźli. Kurde, reload zawsze nie w tym momencie. A ja to pamiętam, to się takie bydle tu będzie walczyło. Tak, wielkie. tu będzie takie bydle i będziemy spadać co niżej, coraz niżej. Nie podobuje mi się to. Proteon modułowy umysł. Musisz czytać te nazwy. I tak. Jak taki ten announcer na walkach KSW. Optimus Prime. Nie, to jest ten, co z 3 bioniklów jest złożony. Bumblebee. Jakąś słabą broń mam. Bo z Twitcha. Ej, faktycznie, on ma twitchowe kolory. No. Tam Astra siedzi w środku. I tak, Niklaus, nie dostaniesz bluzy. Wojtek, dowej ta bluza. Mam problem. To nie mam amunicji. To są mątwy od Twitcha z siedziby w Londynie wylatują. Tak jak w tym Matrixie. Ja. One były straszne tam. Kurde, odwal się. Panzerfaustlik. O, gwiazda, no nie wiem, no może być. Wiesz co, ja mu zrobię tak. Wojtek, daj mi ta bluza. Wojtek, ty... Wojtku. Uważaj, bo spadamy na dół. Ty Wojciechu, kontroluj. Ty Wojciechu Kominczu, przedstawicielu Twitcha na Polskę w latach 2000 ileś tam, ojej, za mocno spadłem. O nie! Gdzie? Uważaj, bo teraz on będzie podpalał takie okręgi i będzie nas wywalał. Oje! Zewnętrzny okrąg. Wewnętrzny okrąg. Mniejsza. Kamil, my go nie zwalczymy. To jest, a czemu ja z bazuki go nie walnę? No tak, no co chwilę zbierasz amunicję do tego, to bij. No, bije, ja mam bije. słabą tą broń. O matko, ale mnie zmasakrował. Masakiren? Masakrirte. No tu. Jeden strzał z bazuki zabiera mu jakieś pół centymetra HP, także... No to dobrze. Hału nie ma. Zawsze coś. A te małe ciuliki to się w nieskończoność będą pojawiały. Aż go nie zabijemy. No jakoś takoś. Zamykali się ich. Mordzić. Mordete. Znaczy opłaca się, bo musimy mieć ammo, nie? Kajon mały spota. Na głowie. O, dobra. To jest zardydla. O, deflory Ja też dednę. Dobra, nie dedłem. Idę cię uleczyć. I dosko się czuje. Biegaj. Strzelają, Mikołaj! Czerwoni! Najgorsza zaraza. Kwantowy goblin, kurde, green goblin, kwantowy goblin, nie wiedziałem, że tyle goblinów było. Iskor się ma. Najgorzej będzie na samym dole. O, surweusz. No, jaki kurde! Mikołaj! Jakoś tak No mnie... jak ty się, kurde, nie ożywi mi ci teraz? Co to miało być?
Dobra, walczcie, ja się za 10 sekund, 15 odrodzę. Ja! Tu będzie trzeba fokus dosyć duży zrobić. Ja się, Kamil, fokusuję cały czas. Bo tutaj będzie bardzo dużo mózgów. Do tej wody nie idzie wejść, nie? Nie ma. Bo tyle ludzi, których już nie ma, Kao. Wiesz dlaczego? Bo mają rodzinę. Rodzina, najgorsza sprawa. Nic nie widzę, a ja też mam rodzinę i w sumie każdy jakąś ma. Najgorsza sprawa. Później człowiek nie przychodzi na streamy, bo nie ma czasu. Dziecko, rodzina, życie. A to nie, Jezus Maria, nie można poświęcać streamów na rzecz rodziny. Cześć Stodoła, elo elo. Ejka. Kamil, oślepłech. A, bo on strzela takim oślepieniem. No. Karwasz, Barabasz. A przecież ja też mówię, no widzisz no. Tylko ci, co najbardziej mnie lubią, to zostali. Najwierniejsi. Najwierniejsi. Viva najpiękniejsi. Uważaj, goście, którzy będą wybuchać. Na obrzeżach. Nie, i no nie oni. Nie, gość mi zraszował! Shit! Nie mam tarczy! Uważaj. Czekaj, Kamil, no nie wiem, spróbuję cię ożywić, ale... Nie. On jest za blisko, on cię kapnie, kurde, tą. Nie do wody! Nie do woda lawa, woda lawa. Wody! Mikołaj, wiem, żebyś mnie... Ja Nie! pierdzielę. Nie! Bo Jezu, jaka cisza zapadła. O Boże! Od początku. Mikołaj. Dobra, już nie będę latał nad wodą. Ja wiem, że wy macie, no ja wiem, że wy macie. Jedni mają rodziny, inni nie mają rodzin. Znaczy w sensie mi chodzi takie, wiecie, że się dorosłym i ma się dziecko. Nie trzeba być dorosłym, żeby mieć dziecko. Cześć Fargo. A no historia zna takie przypadki. Nawet nie, że historia zna, to liczne przypadki. Zagracie jakąś większą ekipą? Nie da się zagrać większą ekipą, ewentualnie plus jedna osoba jeszcze. Ej, wcześniej jak graliśmy, to miałem do bazooki naboje. No, bo przenosi ci stan w momencie jak zginęliśmy. A. Amunicji, twojego ulta. Ale expa też, tak? Tak. Ale to dobra, aby tyle. Ale expa nie dostajesz tak dużo za zabijanie. No ja wiem. Montev. Już został expo właśnie. To jest 50 chyba za Montwę. I harpie. Co ja taki umemlany, nieuczesany? Jaki umemlany? Pado umemlany. Nieuczesany. No jak nieuczesany? No jestem uczesany, no. Tłuste mam włosy już. Dzisiaj wstałem o 7 rano. Po 2 godzinach spania. Zawsze wtedy mam taki, jestem jakiś cały obrzydliwy. Umemlany, Pado. Pamiętaj, woda to lawa. Siema Fewkę. Fewkę z meszkę. Uważaj. Jedno się podpala, okręg, drugi się parzy i wbijaj do środka okręgu. Najpierw się pali wewnętrzny, a później się pali zewnętrzny. Co za gość podszedł? Jaki typ? Ja tam nie podej... Aha, wy zginęliście, tak? Czemu tu... Ej, dziwnie tą kulkę mi zostawiło. Tak niefajnie. No, bardzo niefajnie, bo ja tam nie podejdę. A co, my oba padli? No... No to trzymaj, Kamil, 10 sekund. Ty wskrzesisz sam, nie? No. No właśnie o to mi chodzi, że takich miejsc nie ma co lecieć gościa wskrzeszać. Lepiej przetrwać. Dobra.
Odradziwszy się. Czemu ten... Czekaj, idę do gościa strzecić. No nie! Ja tu ginę, mamo. Potrzebuję amunicji. Potrzebuję się przejść po nich. Au, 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 au. Nie! Amunicja. Nie lubię tej broni. Jest automatyczna. Lekko podnosi do góry. Gdzie przejść po... Ojej! Nie wyczułem momentu. No, znowu spadamy. To ja zostanę. 20 sekund. Pół godziny nam zostało. O Boże. Ale szybciej żeśmy teraz doszli do tej fazy, czyli idzie nam coraz lepiej. Już się odrodziłem. Flashbang. Fajnie ten flash wygląda. Pół HP, no tak, no. Pamiętaj o swojej super broni, tej trzeciej. Nie mam do niej naboi. A no to wtedy czekasz aż masz. Znaczy, to szukaj wtedy tych fioletowych. No wiem. Jak dropią. Boję się łazić. Boję stać i strzelać. Znaczy, łazić będzie musiał, bo zaraz będą cię obchodzić Znaczy, no ze ja wszystkich wiem, stron. no w sensie, że... Ile mogę. Najlepiej ustawić się pod takim kątem, żeby do gościa strzelać, wiesz, i móc się bardzo szybko schować. No. Może. Mi jest potrzebna amunicja do broni, tylko nie pamiętam, która. Zielona? Idę pozbierać broń. Nie, biała. Biała mi jest potrzebna. Tango, biała mecha. On później nagle wchodzi w fazę kurde raszowania. Każdy w życiu miał taką fazę kiedyś. Jak mnie już oczy bolą, ja zapominam, żeby mrugać. Sorry, że tak się wdupiłem, ale... No i out of ammo. No kurde, glin! LOL, byłem za tarczą, a przydupił to mi i tak całe HP zeszło prawie. No bo ma blasta dosyć dużego. Double blasta. Próbuję białej broni, bo inaczej będzie lipa. Karwasz. Padł? Nie, coś mu się... A, teraz będzie raszował. Palam ulta. Dobra, to ja też. Uważaj na idących gości. Oni zostawiają jeszcze po sobie. Padłem, ale warto było. Nie będę cię wskrzeszał, jeśli Dobra, pozwolisz. nie, no spoko. Walcie tam go, już ma niedużo. O, siema, nie ma masy bez Idzie ze kiełbasy. mną. Kurde, resztówka! Jest. O! Git good. Ożywienie dla statystyk. Czynia. Ua! Zawala, modułowy umysł Zawala? się rzucili. Rzucili się na skrzynkę. No i bardzo ładnie zaktualizowano kamień milowy. A bożyczku. W łaskach Czerwonego Legionu to byłby prawdziwy koszmar. Dzięki tobie go unikniemy. Czerwonym śmierć. Powiedziałbym, że zasługujesz na odpoczynek, ale potrzebujemy cię gdzie indziej. No jasne, że żadnego I coś odpoczynku. mi mówi, że to ci odpowiada. Tańcz.
Tańcz. Ja zasalutowałem, sorry. Kamil. Joci pszaja, łostoń moją babą po raz drugi. O Boziu, co wyście się tak opierdzielali? O, jaki ja słaby, ale mam najwięcej asyst znowu. Czyli co? Strzelałeś do wszystkiego, tylko nie zabijałeś. Tak. Bo ja mam taki uraz, bo jak my grali w PUBG, to mi Dawid mówił, że ja mam manię na punkcie dobijania rannych. I ja teraz ich oszczeliwuję, ale nie zabijam. Tak, żeby tylko. Kurde, Fefek właśnie, paradoksalnie odrzut broni to tu jest większy jak w nowym Call of Duty. Także no, wiesz jak... Czy będę potem na swoim kanale? Ale niedługo jakoś, bo kurde nie mam Padnijmy siły. na faremkę. Możemy jeszcze coś machnąć, jeszcze mam pół godziny. Spoko, ale na faremkę byśmy poszli. Muszę se wstać na chwilę. O, jak mnie tu zabolało. A se wstań! Tak, o tu mnie tak... Paputek, a ty może byś poszedł spać? Przez okno uchylić na chwilę. Co 27 subów? No było więcej, ale dobre i to. Oczywiście, jak najbardziej. Jeszcze jak? Czekajcie, idę zasłonić papugę, żeby może pójdzie spać. To nie patrzy. Czy masz problem ze streamowaniem Festony 2? Jakie Festony? Festony? Destiny? Nie mam. Ale dzisiaj fajna szychta. 2 godziny, godzina przed Nvidią to są 3, teraz 3 na Nvidii to jest 6 i potem jadymy dalej. Mam zaproszenie do klanu. Też dostałeś? Tak. Może ten gość, z którym graliśmy, bo widział, jak jesteśmy zarąbiści. Yeah. Kurde, jak ja nienawidzę tego Facebooka, to pocięło zasięgi o połowę wszystkiego. Ciul tam ze wszystkim. Ja pierdzielę. Wrzucasz to samo zdjęcie na Instagrama, na tego i kurde, na Instagramie, mimo tego, że masz mniej followersów, to jest o wiele większy zasięg niż na Facebooku. No musiałbym założyć tego Instagrama w końcu. Ja się do tego zabieram tak jak do wszystkiego. Ja dzisiaj mówię tak, wstałem o 8, nie, bo do lekarza szedłem. I wróciłem, to była godzina 10 i mówię, ale mam dużo czasu do nagrywania dogrywnie, nie? Wziąłem się za nagrywanie dogrywnie o 3. Przez 4 godziny na przemian się patrzyłem w okno i oglądałem jakieś gówna na internecie. W ogóle czytałem jakieś rzeczy, tak nie wiem. Często mi się tak dzieje. Dobra, kurier. Nie przyjmijmy tego. Jezu, ile rzeczy pominąłem. O, i tutaj egzotyczny engram w ogóle mam. To biorę wszystko, nie? Tak, to jest to, co pominąłeś, co nie podniosłeś. Masz egzotyczny engram? Jak to wygląda? No taka kulka zamknięta, w której nie widzisz, co jest. Nie, chyba że wziąłem i nie widziałem. Okej. To na F1... Nie, na F1 nie, bo to będzie w inwentarzu. W każdym razie, jak masz taką zamkniętą kulkę, której nie widzisz, co jest, zazwyczaj złota albo fioletowa chyba, to idziesz do tej babeczki tutaj. Archiwistka kryptarchów. Z Bogo. Gdzie ty jesteś? Poszedłem do tego, myślałem, że mogę mu coś dać, ale nie mogę. I wtedy odszyfruj engramy, tutaj masz. Do której babeczki? O, tutaj, gdzie ja stoję. Czekaj, bo cię nie widzę. Na zielono się... No ale czekaj, bo tu nie... Tu. A, tu, dobra. Ej, jak my tu są w tej wiosce, to wiesz, z czym mi się to kojarzy? Czym? Z Fable. Fable? No kurczaki latają, może dlatego. No i wioska. I styl graficzny trochę podobny. No i ona ci może odszyfrować engramy, o ile ty posiadasz jakiś. Chyba nie. Nie mam. No to nie. Wydaje mi się jednak, że Lord Gaul, ten cały kalus... Lord Gauleiter. Jak tam twoja matulka? Jaka moja matulka? Może chodzi o maturę. Matura? No zdałem tam jakiś czas temu. Już nawet nie pamiętam. Karabin automatyczny, pulsacyjny, zwiadowczy. Zwiadowczy, był ok? Teraz wręcza ci nagrodę. Ja? A, za mało miejsca. Dobra.
Otrzepać się. Ej, dała mi ustawić jakieś czoła te temu kamuflaże ta baba. w dobrym stylu. W nagrodę. No to dobrze. W nagrodę to wszystko. Jakby za darmo. No to za darmo właśnie. Dobra, idę do tym jeszcze u góry pogadać. Tam jakaś była, ludzie, musicie mnie wysłuchać. Potrzebuję... Nie będę ci słuchał, babo, kur. Chcesz mi coś zgłosić, strażniku? Chcesz mi coś zgłosić? Ja, nieprzygotowanie. Miło cię znowu widzieć, strażniku. Ponoć twoja drużyna nieźle namiesza. Ja fajne bronie, ale na żadną nie mam levela jeszcze. 15 trzeba mieć, nie? Ja, a my mamy który? Ja mam 13. Prawie 14 mam, tak mi centymetr brakuje. No mi też niedużo. Ja mam fajny hełm, 132, 137. Bierzmy się do pracy. On wygląda identyko jak ten, a jest lepszy, to jest jakieś oszustwo. Chcesz mi coś zgłosić, strażniku? No bo to się, wiesz, statystyki się trochę losują, nie? Ja wiem. 134. O, 117. A, najlepsza. To se poniszczę. Szkoda placu. Żeby odblokować quest u naczelnika, trzeba makowca przynieść, tak. Czy polecę ci zakup Destiny na konsolę? Za różnica, no, zależy na co chcesz kupić. 36. Ale fajowskie szczewiki. Kiedy chcesz zrozumieć świat dookoła, nie możesz się ścigać. Ale mam dobre rękawiczki, stary. Tak? To dobrze ci tak. Ciekawe, kiedy w końcu będę miał lepszy korpus, znaczy lepszy pancerz niż te 117, bo cały czas jest najmocniejszy. Serio? Ten, który tam wtedy odebrałeś? No. A ty masz ile masz pancerza? Ja już, jeżeli chodzi na klatę, no. Już ci powiem, czekaj. Przepraszam, odpłynęłam gdzieś myślałem. Tylko to zdekryptuję. Ja mam 134. Ta placówka jest dowodem niezłomności ludzkiej. Ej, a czekaj, a ja mam modyfikacje niepododawane do tych... Kiedy chcesz zrozumieć świat No, do hełmu na przykład. O, i mogę sobie kurde kamuflaż taki narzucić. Teraz sobie pomodyfikuję. Do rękawic nie mam nic. Do pancerza kolorki. Pancerz. Wow. Sztos. Nigdy nie miałem lepszego. O, szczurek, siema. Nigdy nie miałem lepszego pancerza. Nie wolno takich rzeczy pisać na czacie, wiesz? Myśleć swoje zachowanie. Co, już się nabył? No. 135, karabin pulsacyjny, a Kamil mówił, że słabe są pulsacyjne. Znaczy, no mnie się nimi źle gra, nie? Zaraz ocenię. A karabin fuzyjny? A fuzyjny to jest chyba taki, co... Taką wiązką chyba napierdziela, ale też chyba serią. Kask pomocy dla powodzian. Elegancki jest, kurde. Okej, 140 poziom łącznie. Kiedy chcesz zrozumieć świat dookoła, Dobra. Jesteś gotowy? Nie możesz się śpieszyć. To jest. Muszę zarządzać całym typem zaważników. Nie musisz mnie sprawdzać co 10 minut. To nie ja. Jakby co? To nie ja. Co, ale? Wymaga 15 poziomu nam, Mikołaju. Chodźmy na ziemię. Zarządzam ziemię, co ty na to? Dobrze. Tutaj też jesteśmy na ziemi, także będziemy się czuć swojsko. No. Ja poproszę w okolice Bytomia. A tam tak ciuli, tak piekary śląskie, bazylika i się bijesz o bazylikę z kosmitami. To za fryz, co ci się zaś stodoła nie podoba? A że w grze czy mój? Że ogólnie. To trudno, no. Kolejny szczurek. Kurde, to jest tak, że trzeba było taką tablicę i takie kreski, wiesz, jak w więzieniu. Takie 4 i skreślone. Ja. Ale dla odmiany jest też ktoś, kto ma nazwę Szczurek i jest normalny. I ma nawet suba u mnie. Europa. Trostland. Europejska martwa strefa.
Zaś serią to strzela. Yeah. A to jest... Ja teraz dowiedziałem się chyba, że najlepsze dla mnie to jest zwiadowczy. A co to jest? No nie. Zwiadowczy jest... O kurde, ale tu powylatywało tego. Dobra, odpalam misję. Odpolej. Tu jest misja. Rekomendowana moc jest 20. Takie, to się przytrzymywuje i on wali. Tak, właśnie. To mi się to nie podoba. Bardzo się Znaczy, podoba. wiesz co, on jest mocny w sumie. Tak, tylko że nie możesz walić po głowach za bardzo, wiesz? To ci, pierwszy ci wejdzie, drugi ci wejdzie, a już reszta ci pójdzie serii w powietrze. Umieść w okolicy wzmacniacze sygnału, aby podbić sygnał. To powinno załatwić sprawę. Au, au, au. Chodź, lecimy wstawić sygnał. A ja ci pokażę jeszcze coś. No. To za chwilę ci pokażę coś. Pójdziesz za mną, co? No. Jest deal na Halloween, a dokładnie, żeby zeszmacić to święto. Ale ja nie będę nic szmacił, bo ja nie jestem przeciwnikiem Halloween i ona w ogóle nie wadzi. Mnie też nie. Ja se nawet kupiłem dynię. I nawet zawarłem to w filmie do Gryfnie. Ja nie robię afery z kuli tego, ja jestem normalny człowiek. Chodź. No taki... Jeżeli dobrze pamiętam, tu gdzieś ma być taki fajny, dobry gościu. A może nie? Nie, muszę to wymienić. A może tu? O! Gdzieś tu były takie skrzynie, takie poukrywane, wiesz. Tak zwany... No wiadomo jak zwany, nie? O, to tu było chyba, no. O, skrzynia, pa. Widziałeś? Widziałeś. Tylko, że wymaga kodu czempiona, a czempion właśnie przybył. A, dobra. Kodu czempiona takiego jabłka? Tak. Hej. Rigol. Szara Reneta. No i teraz można otworzyć. Zbierz łuk. Widziałeś? Jeszcze awans dostałem. No. Wow. Widziałeś? Ale beka. No. No nieźle. Czekaj. Jakie mam jeszcze kamienie milowe niedaleko? Kamienie nerkowe. Pomóż Cade'owi stworzyć sieć nadajników patrolowych MS. Okej, wracamy. Idziemy za znalkiem. Tak, tylko chciałem ci pokazać, że to są ukrywane, dużo jest takich miejsc, w które można gdzieś tam wejść, tylko na przykład jednymi drzwiami, gdzieś tam przeskoczyć. No i fajny lucik, czasami tak szybki lucik. Nie trzeba mieć klucza, stary, tylko kod dostępu. To za darmo nie trzeba. Letzte 10 Minuten, ja. Cyń czy cy? Cyń. No 10. Czekaj, pokonaj gorliwi wandale. Ale where? A to jest gorliwy wandal, dobra. Widzisz, że co, że oni bardzo mocno wandalują? Gorliwie. Dobrze, że nie nadgorliwie. Reszcie upadłych nie spodobało się, żeby eliminowałeś tego kapitana. Wiele osiągnięty. A jeszcze ci pokażę inną skrzynkę, chodź za mną. Oni się nazywają upadli, bo upadli sobie głupie ryje. Rozwalają, chodź za mną. Ile? O, a tam bytą w tle. Na. Ej, ty, podobne miasto nawet. Kaj. Łociu. Na. Otwórz. Kto by tu właził? Żetony EMS. No. KGB. Patrz, a jeszcze tu jest kościół na rynku. Tu jest ratusz jeszcze, bo to za Niemca. Tu jest, nie wiem co, tu jest gazownia. Przy Matejki. Nie na Matejki, jest gazownia, indziej. O! No i dano.
Na. Oje. Za bogato, pójdzie mi na głowa. No, a teraz możemy iść zrobić questa. Kurde, jeszcze tego motorka nie mamy, no. Motorek jest całkiem sponio. Chyba, że mamy tu jakieś wydarzenie regionalne, znaczy wydarzenie... Bliżu. A nie, będzie za 2 minuty tam, chodź. Ida! Chodź, chodź. Ida. Gołąb mnie minął. To też wygląda jak bytom tutaj, niestety. Po raz pierwszy od ataku kombinatu widzę tu jakiś przypadek. Lecz dobrze odwzorowali. Czyli zając Jak przebieg. w mieście. Bardzo to nie jak staraliście się, bytom. żebyśmy nie zobaczyli nawet zwykłego Wszystkie momenta. wypolowali. Wszystko dla naszego bezpieczeństwa, co nie? Jest takie słowo na określenie miejsc, których O, nie można szczurek, opuszczać. tym razem numerek Są dalej. otoczone murami pełnymi strażników. No siema. Chyba matka mu zwolnienie ze szkoły napisała. Patrz, ale jeszcze nie wyzwał. Jeszcze nie wyzwał nikogo. Mówię tylko, Jeszcze że się... na farmie nie ma murów. Jeszcze Może się wchodzić gdzie rozkręca. chcesz. Upewnijmy się, że wszyscy mogą tam trafić, co, strażniku? Co, strażniku? Jajco, strażniku. Stawiam nadajnik stary. Wzmocniony sygnał i jakieś dziwaczne odczyty. Piu, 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 piu. Weird Założę się, reading. że mają w pobliżu jakieś urządzenia zakłócające. Ja myślałem, że to wybuchnie. A, gdzie, coś tu jest. Urządzenie zakłócające. Okej. Nieważne, już nie było. O, patrz. Szczurek mówi, że wybiega średnią IQ poza przeciętnego widza. Nieźle, nie? Szczurek chyba dzisiaj przeczytał w Google, co to są punkty IQ. Że aż musiał przyszpanować. Tu zaraz będzie za 30 sekund nowe wydarzenie publiczne. Można by było wziąć udział. Musisz napisać, biorę udział. Raffle. No i już. Mam czysty sygnał. Więcej nam nie PvP. Nie, panie, żadne PvP. 5 na 5. Doskonała robota. My tu ratujemy świat. Miło poznać Właśnie. strażnika, który dla odmiany pomaga nam. Różne światy, teraz Ziemię akurat. Wszyscy jesteśmy strażnikami Ustawiłam koordynaty. i musimy się wspierać w tym. Nie możemy się zabijać na PvP. Kamikaś ty jest. Tak, to właśnie tam. Zostawiłam tam coś. Ej, są szczupaki jakieś. Chodź tutaj. No. Albo bierz tego szczupaka. Załatwimy to w inny sposób. O! Nie! Ale sztos. Odpaliłem ulta. Aż mi się wszystko rozmazało. O jest. Dołączono do wydarzenia, stary. To ma nieskończoną ilość naboi? A to jest... Pamiętasz, jak zbieraliśmy takie kule? No. Dostarczaliśmy, żeby mieć dostęp do broni? No tu będzie podobnie. Aha. Ty, ale zajebisty ten szczupak. Czy to na dole zielone to jest od niego HP? Nie. Dobra. No i tam jest jeszcze szczupak inny. Uważaj, bo one też biją bardzo mocno. Okej. No i teraz... Kurde. Jest nas mało, nie wiem czy damy radę, ale postaramy się zrobić tak, żeby... Uważaj, bo się przegrzewasz, więc... Czemu nie wrażliwiesz cały czas? No bo teraz dopiero masz. No. Przegrzewają, więc nie strzelaj cały czas. No. No uważaj, bo ci tego szczupaka mogą obić, nie? Szybko. Siema Giver, elo. Dobra, ja lecę po te... są, no Czekaj, leć, jak mam z tego wyjść? Jak on się z tego schodzi? Jak się z tego schodzi? Ja pierdzielę. Ja ich masakruję, a ty zbieraj. Kurde, strasznie długo się oddaje tą... Tutaj muszę wziąć kolejną. Ała. Strzeliwuj. Dobra, będę miał jedno. Teraz mi rozdupią. Spoko.
kulki, kurde, nie ma kto zbierać kulek. No ty zbieraj, a ja walę do tych. O Jezus Maria! Nie, zabiją mnie. Dobra, nie zabiją. Okej. Kurde, muszę obić trochę więcej tych typów. No i jeszcze będzie lipa. Nie będę mógł zbierać tych kulek. Dobra, mam kulkę. Muszę teraz oddać. I mnie chronić. Jeszcze dwie. Biegnę po kolejną. O nie, wstaję. Dobra. Obij mi tutaj koło mnie, tych gości. Czekaj, tego jednego na żółto. Okej, idę po kolejną kulkę. Ja się zregeneruję. Kurde, tu jest jeden taki mocniejszy, wiesz? Czekaj, gdzie on jest? Tu się kręci. Chyba ten. Dobra, dzięki O, super. Ale gościa, kurde, ściągnął. Zobaczmy, jak walczą bez broni. Chwila. Fuck. Ale ich nas rzucali. Zbierać tą broń, bo teraz jest dla nas dostępna. Pamiętaj, ten wysuwa głowę. Poważnie, drugi. No tak, podłączyliśmy do wydarzenia heroicznego. O panie, no dobra. Ale spoko nam idzie w taki sposób. Nie można ich rozjechać tym. Na wolno jeździ. Znaczy, lata. Otworzyła mi się gęba. To niech bierę do papy. Znowu otworzyła mi się gęba. Dobra, chyba go porobię. Dobra, jest. Nice. Uwaga, wylądowali jeszcze. Wspaniała robota. Oczko. No i skrzynka. Wspaniała robota. Oje. Skrzynka jest tuki. Jak się z tego złazi? Chyba trzymasz, mi się wydaje. Nie. F? Nie. O. Właśnie miałem też problem, Spacja. naciskałem wszystko. Spacja? Mm. Jak głupio. O Boż. No dobra, no to idziemy dalej z questem. O. Teraz do mnie przyszedł się pytać, jak tam twoja matula. Jaka matula znowu? Ej, a czemu żeś sobie nie wziął tego? No bo tylko jeden był chyba, nie? Nie. Dwa są? Albo jeden? Dobra, o. Gołębie. No i uciekł. Ty, stary gołąb się rozpłynął w powietrzu. Zbliżamy się do twoich współrzędnych, Hotorn. Dobrze. Nie! Opuszczałam to Kurde, nie miejsce tak. w pośpiechu i zostawiłam Czym trochę się zapasów. Blamax? Mikołaj. Zapasów dla farmy? Jada. Dla miasta. Ledwo już jest ten, ale mi go szkoda. Rzuciłam wszystko i poleciałam wam. Taki ładny jest. Miasto już Amerykański. ich pewnie nie potrzebuje. Pa. Więc możemy przerzucić to wszystko na farmę. I zwrotny, cholipka. No. Ty nie słyszę cię w ogóle, jak mi jeździsz. To on tak robi. Zniknąłeś. Wiła pierwsza. O nie, no to już w tym momencie streama muszę kończyć. Uwaga, Nvidia, nad minuty. Złe wieści, Hotorn. Uwaga, koniec. Dobra, zapomnijcie o zapasach. Nasze kolejne zadanie to pozbycie się upadłych. Fallen Angels. No i tak to się robi, Mikołaj, właśnie. Jeden za nami. A nawet i kilka tych dronów. Cześć, Sowar. Dobranoc, dobranoc. Też może niedługo pójdę sobie, ponagrywam na spokojnie. Nie
za długo. Na YouTubkę. No, zrobimy to jedne jeszcze, nie, bo nie będę teraz robił afery. No. I będzie, i potem sobie znowu... A, chcesz postawić przekaźnik? Chcę. A, wow. Ale zasadził. Restrykcja odrodzeń. Kolego, Niklaus. Oni mają zawsze restrykcje odrodzeń i się w ogóle nie odradzają i się nie przejmują. Co ja se zrobiłem? Rozwaliłeś beczkę. Znasz coś takiego, kolega, jak wybuchające beczki? No. Coś mi się obiło. Tak dużo osób, to może na streamie nagrasz. A ile jest w ogóle? Pewnie o tej godzinie to tu nikt nie ogląda. No, proszę cię. Proszę cię. Ja w ogóle jestem w szoku, jak na przykład kończyłem streama o 4:30 i było 250 widzów, więc what? No ja, wiesz, nie dość, że jest ta pora, to jeszcze Destiny, no nie ukrywajmy, Destiny to nie jest... No nie, nie ogląda dużo ludzi To Destiny. nie ogląda tego w ogóle, a nie zauważyłem, że na żadnym streamie tak ale naprawdę. Evil Within też nie, są takie filmy bardzo oglądane. Ale gra się bardzo przyjemnie. A się przyjemnie, no to można sobie zostawić na jakieś takie późne godziny, co i tak ludzie gdzieś tam wykruszają. Tak do spania właśnie, nie? Ja. Witam ponownie. Nie no, na niski bitrate, ja nie jestem w stanie nagrywać na tym... Ale możesz ustawić inny bitrate do nagrywania niż do streamowania. Tak, ale z drugiej strony ja też na przykład inną kamerkę, ogarniam no. tego handycama. Bo ja na przykład jak ja streamuję w 6 mega, a nagrywam w 10. No, ale ale mi na przykład nie pasuje to, że ten Logitech jednak kamerka internetowa nie jest jakoś taką super tą jakością, się nie szczyci. Siema Kozi, coś więcej o banach. Tak, wiadomo, że to był fake. I nie banują. A widziałeś? Rzekomo. Nie wiem, no nie zbanowali nas przez tyle godzin. Dzisiaj i wczoraj to chyba nie banują. Chyba o tym zapomniałam. Przygoda ukończona. A ja? Czekaj. Kurde, ty, brakuje mi jakieś takie bez kitu, jakieś 2 mm, net może i mniej. Trzeba zabić jakichś wrogów. No. A to czekaj, tu musimy się przenieść, bo tutaj będzie daleko, żeby wrócić. A czekaj, co my w ogóle mamy tutaj do zrobienia? Zaserwowano, zniszcz 5 serwitorów upadłych. Złap utracony sektorów zakrętu, okej. Czekaj, wróćmy sobie na jakieś może wydarzenie. Ej, podoba mi się tu, że jak łażą, to się trawa rusza pod nogami. Ja? I w ogóle, że są nogi, i fajne słońce, i w ogóle, kurde, ładna Tam nie dojdziemy. Elegancko. Kozi, słuchaj, ja będę streamował potem u siebie. U mnie można wygrać Destiny. Brakuje mi jeszcze chyba i na 8 subów albo 7. Chodźmy do Trostland, w prawy dolny róg. Także polecam się. Kaj? W prawy dolny róg. Trostland. Jawol? Chcę to spać idź. Ja mam spać iść? Dlaczego mi mówisz, Kawu, że mam spać iść? Ty nie Witam cię. Spać, nie? Witam cię i Niklausa wprost z Rudy Śląskiej. Ja nie mogę iść spać, bo ja muszę kuzyna jechać o 4. Pozdrawiam synka z Rudy. A skąd Rudy? A z Halimby można? Bo tam takie bo legendy ja są. Słyszałem o dziewczynach z Halimby. To właśnie jest fama o dziewczynach z Halimby się po całym Śląsku niesie. Nie jest to fama pozytywna, czy w sumie? No zależy jak na to patrzeć, dokładnie. No to jakiś event się odpali za chwilę. To jest fajny kościół. Taki, no taki jak z Bytomia. O, i mam 15. No, będę nagrywał na jutro, a później, kurde, wyjeżdżam. Rauchen verboten, nie można kurzyć. Mam 15, Mikołaj. Dobra. Mamy tyle samo. O, to będę mógł te super pancerze sobie wziąć, tamte. Jak ty chcesz prowadzić będąc nieprzytomnym? Proszę cię. Przecież ja zazwyczaj chodzę gdzieś spać o 3, więc... Kurde, Kamil zarzuci spina na dziąsło i będzie wszystko w porządku. No. Co to za miecz się pojawił? Jaki miecz? Pomarańczowy miecz. A to jest pewnie zadanie. Jak jesteśmy mniej więcej w grze? Nie wiem, w połowie? Kurde, ciężko mi powiedzieć. Może nie no, jeszcze kawałek. Może nie, w boś połowie, tak gadał, albo że to jest do przejścia na jednego streama, że myślę, że to takie fes a fes krótkie.
Znaczy wiesz co, byłoby, jeżeli faktycznie musielibyśmy tak gdzieś tutaj zatrzymywać się i farmić trochę expa, nie? Znaczy tego poziomu, bo nie będziemy mogli rozpocząć kolejnego, nie? Zadania. Więc mam tą lepszą brońkę, kurde. Co sobie wziąłem za nagrodę. Co? 15-20% jesteśmy dopiero? Poważnie? Nie. No jak? Nie, wilku. Chyba więcej. Kurde, mam takie ładne, słoneczne, znaczy karwasze. Karwasze? Ale kurde, no... A jak tam barabasze? A, 15-20 do końca procent. No to zaś... No, to rozumiem. Dobra, to może. No to faktycznie niedużo. 156 mocy. Łosiu gra, kurde, autohost, dzięki wielkie. A ja mam ile mocy? 133. To co ty to robisz? 133. Nie zbierasz mocy? Ej, czekaj, 5 punktów lepszy. A mam lepszy, 154. 134, a tu kurde 155. Tylko Uderz wroga tą zdolnością. Nie do kompletu, ale dobra. 117. Ciul, na klatę dalej ten jest najlepszy. 136. 154. Aktywuj w powietrzu, by szybko opaść, odzyskając zdrowie, kiedy blask jest aktywny. Władek zadaje obrażenia wybuchowe. Jaki zielony jestem cały. Karabin pulsacyjny, który ma 149. Ja biera to. 143. A, to był niezły, ma inny efekt. Pamiętasz, była jesień. Ale to pójdźmy. Dobra. O kurde. Jakiś tutaj prądkujący serwitor jest. Jaki? Faktycznie. Prądkujący pada. A jaki to był? Plądrujący kadr. O ty! Wypadła z niego skrzynka. Ej, faktycznie. No czasami są takie goście więksi. A, no i te, jakby co, to te emblematy MS oddajesz temu typowi w kościele. No ja wiem. I za niego możesz tam możesz dostać jakieś fajne rzeczy. Ta brońka jest naprawdę niezła. No mało, kurde, ammo w niej. Też mam taki automat, ale FS ma duży damage. Coś zielonego, rękawiczki. Dobra. Tylko musi mieć 20 level. Tak? Muszę mieć 20 level aż? Opa. Do czego? Żeby oddać typowi w kościele rzeczy niby. Nie. Oczywiście, no to że nie. Przed chwilą oddawałem. Czy płacą mi za nadgodziny tutaj? Nie, ja to robię, bo ja uwielbiam firmę Nvidia i kocham ich sprzęt, który wprowadza generację z przyszłości już dziś. Dokładnie, nie ma sobie równych. Można nawet powiedzieć, że nie ma innych. Czasy słyszę w komunikatorach kilka nowych głosów. Hawthorne twierdzi, że to twoja zasługa. No ten taki, wiesz, kółeczko. Reputację. Masz razy ileś, nie? Ile możesz oddać? W tej strefie zrobiło się nieprzyjemnie. Ileś tam, nie Jeśli wiem, masz chwilę, wyklikałem wszystko, nie patrzyłem nawet. No i ci się zapełnia pasek na górze, nie? No tak, no to mam tak 3/4. No to mi brakuje tak jeszcze może 2 medale albo 1 oddać. Czekaj, bo są fajne do ręce albo nogi. A to wezmę, kurde, i ręce i nogi. Tylko nie zrób sobie krzywdy. Celuj uważnie. 2 minuty. Proszę bardzo. 155. Solo, jak będziesz grał, to możesz zrobić sobie, słuchaj, tutaj, weź sobie odpal mapę, przytrzymaj duży tab. Use CK. No. I na północy masz odłamek wędrowca. No, widzę. I tam jest do zrobienia solo, po prostu podklasa. Dobra, spoko. Podklasa to źle brzmi. Idziemy na wydarzenie publiczne za 2 minuty w lewy dolny, na Krętę Zatoka. Ja. Chodź. Zmiataj, karaluchu. Czego tu nie znajdziesz? Wspominam, jak pamiętam, w Guild Warsy kiedyś tam grałem, to ludzie mi właśnie mówili, że są jakieś takie odliczacze na stronach internetowych, gdzieś tam za ile się pojawi smok, na przykład. No. Albo nawet, ale z innej trochę beki, jak się grało w VSS, w ISS-a, to był czas, żeby sprawdzić, czy jest noc w grze, czy dzień. No.
Tam w nocy bez noktowizora też nie szło grać. Tak jak w tym, nie? Teraz w Tarkowie. No. Nie wiem, nie gram, bo mi kompa resetuje. Znaczy, wychodzi na to, że to jest problem powiązany z Tarkowem, ale nie wypływający bezpośrednio z Tarkowem. Chodź tutaj. Co tam jest? Skrzynia będzie? No właśnie tak się zastanawiam, bo tu jest oznaczone, wiesz co, na tym, no. Na ścianach są namalowane takie czasami znaki. Mhm. Czekaj, nie wiem czy zdążymy. Ej, w jakiej bajce to było takie hasło uważaj na znaki? A nie wiem. Uważaj na znaki. I coś tam było, że ktoś nie uważał i się coś odjepczyło, ale nie mogę sobie przypomnieć. Może to tu gdzieś jest schowane? Tu jest jakaś Przyjrzyj się. Miałeś? Co to dało w ogóle? Właśnie nie wiem. Słuchaj. Dobra, za 18 sekund będzie tutaj ten... nie ma co łazić. Nie, nie w Hugo, to była jakaś kreskówka. Moje szybowanie. No, dawać mi ich. To prawdopodobnie będzie odwiert i takie z te... powietrze, takie piu-piu. Piu-piu machu. Pani się ściemniło. A, wykopaliska. Czyli będą wyciągać chyba Elex, chciałem powiedzieć. Glimmer, czyli migot. No. Panowie? Będzie trzeba takie wiertarki niszczyć przy każdym odwiercie. Paleć. Kurde, widać nogi i nawet woda się plum robi. A nie, to jest inny. To jest inny. To w takim razie będzie trzeba chyba niszczyć te korsarzy, które będą przylatywać. Wiesz? Ale fajne. Te statki, które będą przylatywać do nas. O kurde, a tu bomby spadywają. Jaj, bardzo dużo. LOL. No przecież to nie stałem nieźle. w tym. Ale lipa. Nie stałem w tym przecież. Ale lipa. No what the fuck? No te bardzo biją te bomby. Aż za. One lecą z tego statku na górze, tylko że problem jest taki, że ja nie stoję tam w ogóle obok nich, a przynajmniej w promieniu tego rażenia. No to bardzo zwracać uwagę. A to my musimy być w środku, żeby to się tak robiło? Dobra. Ja je. Jada z ultem. O dobra. Kurde wele, jak to było dobre. No, eleganckość. O, przyleciał chyba... Nie tam. Teraz co innego. Cały czas jest leczenie u mnie. Leci. Uwaga, odejdź do tego. Prądkujący. O, tak. Uważaj, snajperzy. Uwaga! Bomby! Kurde, ale te snajpery, no nie no. O, jest kosiarz. Yeah. No nie! Czemu on mi podskoczył? Ja padłem. Ja pierdzielę. No jeszcze z tyłu, kurde, ta kulka przyleciała, serwitor. No ja pierdzielę ten prądkujący. No chyba sobie kpicie. Za dużo wszystkiego. Dobranoc, kawo. Ja ci nie wskrzeszę, musisz się wskrzesić. No już się wskrzesiłem. Ciulej tamtego servituta. Prostytuta. Ja bym chciał zniszczyć te statki. Dobra, rozwalon. Teraz zbieramy łup i jedziemy dalej.
60 już jest. Jeszcze jest ten czempion taki duży. No. Wala mu. O kur... zapiał. Snajperzy. Czekaj, tu mam heala. Kurde, dawaj tą pompę, typie. O. Coś nazwali jeszcze. A bo ci snajperzy jeszcze walą taką... O kurwa. Łoje! O Jezu, jaki ty przyszedł, dobra. Poksiarz. A, zalecany poziom mocy 170, no to my tak poszli jak zwykle odważnie. O shit. Ma bardzo mało życia. Też kiedyś pójdzie spać, no kiedyś pójdę. Ja biegnę do ciebie, Mikołaj. Do tego nie Siedź idzie podejść. Dobra, dzięki. No niestety nie skończyliśmy tego tak na 100%. Ale coś skończyliśmy. Jany Ahonen. Kiedyś się pokonam. Jesteś, kurde... A, bo wiesz co, bo ludzie są takie pipki, wiesz? Czasami nie przechodzą obok i w ogóle nie biorą pod uwagę tego, że coś tu się dzieje. A to głupie, bo wiesz, im więcej osób, tym szybciej to rozwalimy, a to jest bardzo szybki i łatwy exp, nie? No tak. Patrzę, czy coś tu jest jeszcze w pobliżu. Ale nie widzę nic. Nic takiego. O! Skrzynka! Gdzie? Ki. A, tu. Żeton EMS. PMS. No to na przykład mogę już teraz oddać tego gościa na pewno i dostanę jakiś itemik. A co tu się dzieje? Ty, pa. Jaskinia. Jakaś jaskina, no? Nie wiem, czy to też nie będzie jakiejś skrzynki. Powinna być. Ta, skrzynka tu będzie. Oje, nie inna skrzynka. O, sorry. Rozwaliłem za tą skrzynkę. A myślałem, że jesteś przeciwnikiem. O, kuźwa, spadły. Nie, co ja zrobiłem? O, kolega lata w powietrzu. No właśnie go widzę. Bydlaka. Bolszewika. Okej. O, tu jest skrzynka. Wymaga kodu. O Jezus, kodu tego czempiona, który właśnie we mnie bije. On pilnuje tej skrzynki, stary. Oj, źle Mikołaj, źle Mikołaj. Co źle? Nic, leciałem koło niego. A goście są kurde też mądrzy, bo się chowają jak mają osłony niskie. I chowają, żeby zregenerować sobie. I jada go. Jadaj go. No i zdobyto kod do skrytki. Chcesz otworzyć? Rozdupion chce. Dawaj. Zbieg przeznaczenia i chwali pięta WZ-27, rewolwer. WZ-40. Że ten EMS w postaci dwóch. O, ciubary, 150, zobaczymy co tu mamy. Coś tu? Nie. O, możemy to poniszczyć, bo... Jak mi fajnie się rękawiczki świecą. Ty, widziałeś? Nie, czekaj. Ja w sumie nie podniosłem nic nowego.
No faktycznie. O, ja mam lepszą chustkę. Znaczy obręcz czarownika. O ty gnoju. Pancerz miał lepszy? Nie no, gdzieś to 50. Aha. Ja wreszcie mam lepszy pancerz. 117, a tu jest 154. Kurde, to takie ładne. Słoneczne karwasze. Karwasze barabasze? O. Wezmę sobie taki. O. Adik is now hosting you up to 6116 viewers. Dziękuję bardzo gorąco za potężnego hosta. Nie znałem takiego streamera, kurde. Znam jednego No, Adika, ale nie znasz. wiedziałem, że jest takim słabym streamerem. Dobra, Kamil, tu chyba na dzisiaj kończymy. Nie? No, to ja w tym momencie zakończam nagrywanie. To był taki sleepy, chilloutowy materiał w sam raz do kolacji, 3 godziny 10 minut. Także kto dotarł do tego momentu, niech napisze... Co, Kamil? Bułka. Bułka. No i ja ci, Kamil, bardzo dziękuję za rozgrywkę i moi drodzy, ja również. w górę. Widzimy się, prawdopodobnie kolejny odcinek się będzie ostatnim, chyba tak myślę. Może być. Może być ostatnim już, także no, cięcie. Aha, nie mogę zrobić cięcia, tak muszę.